Live vanuit partycentrum Old Dutch in de Westereen kijkt u naar de uitreiking van de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2016. De stembussen zijn gesloten. De inwoners van Dongeradeel, Dantumadeel, Kollumerland, Tietjerksteradeel, Achtkarspelen en Ferwerderadeel hebben massaal gestemd. Ook de vakjury heeft haar punten verdeeld. Het is tijd voor de uitslag. Dames en heren, hier zijn uw presentatoren voor vanavond. Bouke Koning en Herman Douwe van der Heijden. Meesken, een hele goede joen en welkom hier in de Seal. Mike, als eerste nogmaals een applaus voor deze fantastische band Opus 3 Dokkum. Wolkom by de Sport en Ondernemersferkiezing 2016, de twadde alwer organisearre troch RTV NOF en de saal sit hjir bommetje fol. Hjir yn de saal wolkom allegear dan der binne. We binne in pear minuten letter begûn, mar we woene it goed dwaan, dus dan nim je dêr de tiid even foar. Mar fijn dat je mei ús meisjogge fia alle mooglike middelen en it wurdt gewoan in fantastyske moaie jonne, tink ik. It wurdt seker in moaie jonne, Bauke. En hoe dy mooglike middelen watsto oandroegest, ja, dat is wol bin nij, hè? Tsjintwurdich kin je dat ek bijvoorbeeld fia, hoe hjit dat ek? Facebook? Facebook hawwe we, ja, ik zeker. Ik net, mar oké, dat kin. Wat hawwe we dan noch mear? Nee, ik ha gjin Facebook. Gewoan de apps, download se yn de App Store, RTV NOF, sykje dêr even op, kinst gewoan de app downloaden. Fia de website kinst it dwaan, rtvnof.nl. It kin oeral en we binne dus ynderdaad live op Facebook no ek te sjen. En we streame ek live fia YouTube op dit momint. Dus mocht jim even tinke fan, no, hoe sjocht it der op telefyzje út? Jim kinne dat no even sjen. No, hy krijt ien sjoen, dy hat dus YouTube derop foar. En dêr sit er, Bastiaan. Bastiaan, kom even. Do soest even wat sjen litte, Bastiaan. Kom even sjen litte. Gean ik even in bytsje oan de kant. Applaus foar Bastiaan, dames en heren. Ja. Want, sjoch, en dan wit ik ek seker dat it hielendal echt is. Hâld him mar in bytsje omheech, Bastiaan, dan kin ik goed sjen. En dan wol Klaas him dêr wol even sjen. Dit is gewoan in masine. We binne gewoan live op YouTube. In streekomroep hjir yn Noardeast-Fryslân en we binne gewoan op alle mooglike manieren te folgjen. Dus as dat gjin foarútgong is yn de technyk. Bastiaan, sitst wol op 'e wifi? Oh ja. Oké, gelokkich. Nee, dan kostet it gjin data. Want ik bedoel, de MB's binne djoer tsjintwurdich. Dus, Ja, dat klopt ynderdaad. Hey Bastiaan, dankjewol man. In fijne jonge. Applaus foar Bastiaan. Ja. Hielendal top. En dan ynderdaad, ja, wêr giet it fan jûn om natuerlik? Hè? De nominearden. awards. De awards. De Dus genominearden. In it hoekje. Kinst it sjen? De prachtige, prachtige bokaal. Acht stuks, acht kategoryen gean we fan jûn útrikken. En ynderdaad. No, we nimme toch even de kategoryen foar iderien nimme we op. En dan bin ik wol benijd oft der dan ek daadwerklik fans binne by elkenien dy't nominearre is. Oh, no al. No, no, al. ja. Hielendal goed. Ik ha wol in bytsje lûder, mei in bytsje lûder, dat hinderet niks. Mar no, no, it is wol grappich, dat wol ik noch wol even fertelle, want de minsken ha in flachje krigen. Ja. Mar dat brûke we straks, gean we straks brûken. Mar it is miskien wol leuk dat we aan by, ja, wannear de nominearde daadwerklik de award krijt. Klinkt dat moai, award? Ik wol dat noch even in kear herhalen, dat is leuk. Dan mei je best wol swaaie mei dy flachjes, dat is best wol leuk. Dus yn dy fuotbalstadions ek altyd, ja, sjoch dêr yn de hoeke. Dêr oefenen, we kinne ek wol even. Witst wat, oars oefenje we fêst even. Wêrmei? No mei dat flachje. Ja, mar dat dogge se no. Ja, mar dat kin wol in bytsje entûsjast. We begjinne earst op links. Ja. Foar de minsken rjochts. Ja, ho, ho, je min, nee, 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 nee. Ik sei rjochts, net links. Of sei ik no links en net rjochts? Ja, Dat wit ik noch we net. litte om elkoar hinne. Oké. No, mar dus toch dy kant fyn ik ek goed. Ja, prima. Dizze kant, ek even dan flachjes omheech en even swa- Iets aktiever, moat ik hiel earlik sizze. Iets aktiever. Hey, jonges, litte we dat op je sitte? Nee, toch? No, noch in kear. Ja, hey. Ha, ha. No, noch ien kear dan, wy noch even toegift. Jazeker. Ferniel se net, want we ha se aan noch nedich. Echt nedich? Ja, we ha se echt nedich, serieus. Kom, mar it flachje wol goed, ha ik wol yn de gaten. Mar de awards, dêr giet it fan de jûn om. Daar was giet it ynderdaad om. Dan ha we de kategoryen. En dan begjinne we earst mei de kategoryen bedriuwen. En dat is InStijl Makerij. Oeh, no. Ik hoop net dat dat representatyf is fan Nee, it oantal stimmen. Nee, hè? Stadshap Dokkum. En Gasterij Magnifiek. Oeh, ja, grutte fanbase moai. Foar de starter fan it jier. Hiele grutte. Yn de kategory ûndernimmers, Martin Sinia. Fan BKS Elementen. Feiko Westra. Ja, Ja, zeker. toch? Ja, dat ik mei. Twa, dat Feiko dat ek mei. En Janneke Rauwer uit de Poel. Fan ProWork. Ik ken se net, mar. Ja, nee, mar se binne wol. Oké, Ondernemer fan it jier binne se foar nominearre. Dêrom. En dan ha ik noch de kategory onderneming fan it jier. Isolatiehandel van den Berg. De Kollumer Koerier. Ja. Sit wat ferspraat, sit wat ferspraat. En Haitsma Beton út Koatstertille. Mar we gean ek sportprizen útrikken. Dat seker. De talint fan it jier. Genomineerd dêrfoar Gary van Lingen. We hawwe de fans, hielendal goed. Marijke Groenewoud. Ja, fans mei ik wol, ja. En Hartthijs de Vries. Ja, Hartthijs is op trainingskamp. Der stiet noch ien dy't reagearret. De rest is foar de fyts. Hartthijs is op trainingskamp, dus dy is der fan de jûn net by. Foar sporter fan it jier nominearje Kelvin de Ruiter, Anoushka Koster en Bart Helmholt. Ja, en natuerlik de sportploech. En no ferwacht ik it, minsken, hè. WTOC. It beachsoccerteam Fiat. Oh, dat falt my wat tsjin qua oantal. Dat falt my wat tsjin. Nee, leuk der binne. En Havik C1. As de stimbussen noch net ticht wiene, dan wisten we it no wol, hè? Dan wisten we it no wol. En natuerlik de oanmoedigingssport foar de G-sport. Se binne hjir, korfbalferiening de Flamingo's. En we hawwe in nije kategory. De kategory kultuer. Nije kategory fanôf dit jier binnen de sport en ûndernimmersferkiezing. De winnaar is noch net bekend. De genominearden wiene der net, want it is echt in faksjuery en in publyksjuerypriis. En de winnaar meitsje we letter bekend. Sit al yn de saal, mar wit dat sels noch net. Dus dat wurdt wol hiel erch spannend. En dan noch wat oare leuke dingen fan de jûn. Jazeker, want natuerlik wikselje it ek ôf mei, ja, mei leuke dingen. Dus we gewoan, we ha in hiel moai optreden, in bysûnder optreden fan dansskoalle Emotion. We gean noch sametien de flachjes brûken. Jim ha al even test, hè, mei dat swaaien foar in hiele leuke quiz. Klinkt âldballich, mar it is it absolút net. En we ha muzyk fan, ja, se die mei yn it fjirde seizoen fan The Voice of Holland en waard de tredde. Us eigen Gerry Dantuma komt direkt fan jûn optreden. Alvast in applaus. Hielendal goed, we binne bliid dat se der is. Mar dy ferkiezing, dêr giet it natuerlik om, hè? De awards, hoe wurde dy no útreikt? En dat gean we op in spesjale manier dwaan. We gean dy útreiking dwaan hjir op it podium, sadat we it live al yn meikrije kinne. Der is in hiele protte stimd, ferskriklik folle stimd. 12.000 stimmen hawwe we mar leafst ûntfongen, dus dat is in geweldich oantal. Dy 12.000 stimmen dy hat de faksjuery ek krigen. En de faksjuery hat dyselde oantal stimmen dus ferdiele moatten oer dy ferskillende kategoryen. En it totaal dêrfan soarge der úteinlik foar dat der in eindwinnaar út de bus kaam. 12.000 kear dus, digitaal, online, fia de papieren, et cetera. En sels stimmen út it bûtenlân wei, út Egypte wei, ja, se bin binnenkaam de stimmen. We ha se sjoen. Ja, seker. En dan witte in oantal minsken wol foar wa't dy stimmen binne waarskynlik. In sportsjuery hat sich deroer bogen en ik wol graach in applaus foar de sportsjuery. Dy bestiet dit jier út Lammert Brouwer, Alice Postuma, Atze van der Wiek en Jan Dolstra. En de ûndernimmersjuery dy bestiet dit jier út Sietse Hellema, Melle Dotinga, Herman de Hoop, Frans van Wieren en Jelle Boerema. Ja, en hoe giet dat dan yn syn wurk ynderdaad? Dat is dan de fraach. No kinne we dêr natuerlik in hiel lang ferhaal oer hâlde. Dat dogge we net. We wurkje fan jûn mei, ja, wol in bytsje ynteraktyf hâlde. Gewoan mei leuke filmkes. We ha dus in filmke foar jim. Kinne jim dus sjen hoe dat hiele sjueryberaad yn syn wurk giet. En ik moat tawizze, ik ha al in pear sjoen. It is absolút net maklik. Dus we starte no even snel yn nei dit filmke hoe dat yn syn wurk giet mei it sjueryberaad. Ik weet niet wat stipt, maar zijn prijs, wat voor impact had dat op zijn onderneming? Maar die misschien wat meer dan bij de oren. Ik vind het nog een punt zijn, dus en ik nog Nee, ja, mar ik sjoch even oer de prestaasje. Ja, ja, ja. Ik sjoch even, en dan sjoch ik mei namme dat sy begjint en hy is iets, iets, iets fierder. En wat binne wy dan bliid dat wy net dy sportsjuery en dy ûndernimmersprizen út hoege te rikken of dat te bepalen dat in faksjuery dêr ferantwurdlik foar is. Ja, de stemmen binne dus teld. We kinne fan start gean mei it útrikken fan de alderearste kategory. En dat is de kategory Sporttalint fan it jier. De RTV NOF Houtbouw Hiemstra Sporttalint fan it jier. Krekt as foarich jier, welke sporter hat echt fantastyske resultaten sjen litten? Welke sporter hat it alderbêste út sichsels helle? En welke sporter is wat ús betreft en wat it publyk betreft ûnderweis nei de top? Der binne trije minsken útkozen troch it publyk en in faksjuery dy't nominearre binne foar dizze sporter. Dit binne de kânshawwers. Marijke Groenewoud. Voor dit 17-jarige talent was 2016 een uitstekend jaar. Ze werd onder andere Europees kampioen skeeleren afvalkoers op de weg en ook werd Marijke Nederlands kampioen op meerdere onderdelen. Niet alleen in het skeeleren is ze succesvol, ook in het schaatsen weet de Hallumse succes te boeken. Met een titel Nederlands kampioen in de marathon en massastart. Haar ouders hadden een belangrijk aandeel in deze prestatie. En dit talent droomt ervan om ooit op het WK te mogen skileren. Hartthijs de Vries. Deze 20-jarige wielrenner uit Kollum maakte in 2016 flink furoren. Een paar prestaties, de jongere trui in de Nederlandse topcompetitie. Winst in de klassieker Omloop van Alkmaar, Ronde van Oosterhout en de Ronde van de Westereen. Daarnaast pakte Hartthijs een derde plaats in het eindklassement van Olympia's Tour en een tweede plaats in het eindklassement van de Nederlandse topcompetitie. Dankzij de steun van zijn familie en trainer Sierk-Jan de Haan wist hij uit te blinken. Uiteindelijk hoopt dit talent de stap te kunnen maken naar de professionele wielerwereld. Gerry van Lingen. Deze 19-jarige inlineskater en schaatser uit Twijzelerheide werd in 2016 4 keer Nederlands kampioen. Hij won zilver op de 1000 meter. Op het Europese kampioenschap won Gerry 2 maal brons en een gouden medaille. Op het wereldkampioenschap haalde hij meermaals een top 10 klassering met als hoogste positie plaats 6. Zijn ouders zorgden onder meer voor het financiële plaatje, maar ook coach Egbert Post had een belangrijk aandeel in zijn successen. In de toekomst wil dit talent de gebroeders Mulder opvolgen in de sprintwereld, zowel op de schaats als op de skielers. Ja, inderdaad. En daar staan we dan op het podium. Ik ga een beetje naar voren, dan kunnen we daar een beetje beter zien. Maar het wil in het midden staan, dat zijn er niks. De camera's die bieden het, inderdaad. Hé, hey, Marijke, ik begin even met jou. Waarom kies je nou toch definitief voor skileren? Daar winnen wij wel benieuwd naar. Ja, dat is een mooie sport, toch? Dat zei je zo. Ik ben heel eerlijk, ik ken het skileren. Dus wat maakt het skileren nou leuker dan het schaatsen? Nou, het is toch eigenlijk hetzelfde? Nou, eigenlijk net. Het is wieltjes en de horen zo bier, toch? Ja, dat is een hele terechte opmerking inderdaad. Dat zei ze heel goed. Maar toch, voor het skileren in de tegenstanders dus daar, die zelf battery verbetering kerst, zeg maar. Ja, dat denk ik al. Snelle bochten, dat is toch altijd mooi. Snelle bocht. Wat versteekt dan onder de snelle bocht? Dat vind ik nog wel even leuk om te weten. Wat ik wil verstaan? Ja, hoe maak ik nou een snelle bocht op skilers? Ik ben altijd bang om onderuit te gaan daar. Nou ja, gewoon verstoren op 0 en gas erop, toch? Tja, en dat is de ware topsport met lieve tijd. Verstoren op 0 en gas erop, inderdaad. Ja, hartstikke mooi. Ja, de keuze om te stapjen met de studie, dat is net niks. Is dat een verstandige keuze geweest op nota? Ja, nou, dat zal laten blijken, maar hè. Als er daar nou eens een goede prof wordt, dan heeft er natuurlijk het voordeel van. Maar ja, het is gewoon hartstikke moeilijk om daar te komen, dus ja, dat is allemaal net klaar. Je bent zelf vroeger ook wielrenner geweest, hebben we begrepen. Maar had je toen die keuze maken of die squallen dan toch voor? Nee, ik heb eigenlijk, ik heb de squal eigenlijk al rond toen ik begon te wielrennen. Ik weer wat later. En voor mij werd die keuze wat makkelijker, want het wielrennen ging zo goed, dus daar ben ik eigenlijk in verder gegaan. En nou ja, voor Hartthijs die moest gewoon de keuze maken of het wilde haven, maar daarna weer toch zo moeilijk te combineren met trainen en wedstrijden in het buitenland. Dus, hij zei, ik kan één, twee dingen heel, want ik doe één ding goed en dat is wielrennen. Nou, dat is dan misschien inderdaad wel zo verstandig om één ding goed te doen. Dan kan je daar volledig op focussen. Gerry, doe maar die dan toch weer op twee dingen focussen, want du bist echt toch dagelijks ondernemer. Net als nomineerd bent voor de ondernemersprijs, maar de best wel ondernemer had ik begrepen. Kan je dat even nu lezen? Nou ja, maar krijgt, ja, hoe je het ziet, hè. Ik, maar het skileren dat is net zo, ja, dat is net zo aantrekkelijk als schaatsen qua commercieel plaatje. Nou ja, en om de kosten al wel wat te dekken, trainingskampen, materiaal en al dat dergelijke. Ja, ik zelf wat ondernam. Nou ja, er zijn meer die dat doen natuurlijk. Maar nee, op deze manier kan ik het financiële plaatje kan ik dekken. Nou, en eerst moest mijn ouders dat doen. Nou ja, die zijn op een gegeven moment ook, het werd nog wel mooi werd. En nou ja, was de volgende stap zetten, dan, ja, dan maakt er wat bij. Dus vandaar dat ik dat ding had. En nu kan ik me aardig redden. Dat had dat nu tot mooie resultaten gebracht. Nou, dat is zeker inderdaad. Ja, nou, alle drie nomineren. Ik wens je een hele prutte succes, want wij weten natuurlijk net waar de winnaar is. Sporttalent van het Ier, die steen ze. Waar zou het winnen? Waar had de meeste stemmen kregen? Waar had de meeste punten kregen van de vakjury? We gaan het bekend maken. Deze award die wordt steund door Hiemstra Houtbouw. En voor de uitreiking van deze RTV NOF sport. Ja, hoe maak dat zien? Sport starter eigenlijk. Probeer het er op elkaar in te halen. Maar dat komt er uiteindelijk natuurlijk, omdat het twee ondernemer bent. De Houtbouw Hiemstra Sporttalent van het jaar wordt uitreikt door Geert van der Velde. Jouw een applaus, dames en heren. Geert, welkom. Mooi dat je er bent. Ja, deze categorie is denk ik een hele mooie categorie voor je me komt te steunen. Daar hoef je hem net lang over na te denken, volgens mij. Nee, dat is net moeilijk. It is altyd moai om minsken temin talint te ûndersteunen. Ja. Hey, ik ha probearre wat research oer jim te dwaan, mar wat is no echt jim spesjalisaasje as bedriuw? Want houtbou, wat dogge je dan? No, spesjalisaasje ha we net, mar wy binne, sa't it wurd al seit, houtbouwer, mar dat omfangt in hiele protte natuerlik. En dat hâldt yn dat we fan lyts ta grut bouwe, ja, en eigenlik oer hiel Nederlân. Ja. Duorsumheid, dat is ek iets wêr'tsto foar giest. Dat sjoch ik yn ieder gefal yn de stukken stean op jim site en sa. Wêr lit sich dat yn sjen, dy duorsumheid? No, dat der yn ieder gefal produkten dy't wy 29, 30 jier lyn delset ha noch steane. En dat minsken steeds wer weromkomme, dat is wol wat goed. En dat we langer as 40 jier besteane natuerlik. Dus dat hat wol in bytsje mei duorsumheid te meitsjen. En dat is ek nochal lang takomstbestindich, tinksto? Ik hoopje it al, it is wol de bedoeling. No, litte we dêr mar fanút gean dan. Ik tink dat wy de spanning net langer opfiere moatte, want der stean trije hele senuwachtige minsken. Twa omdat se dy award winne kinne en ien omdat der namens syn soan hjir stiet. Dus sille we dit mar gewoan dwaan. Sukses, dêr gean we, de earste award. De earste award is wûn fan de NRNOF Houtbou Hiemstra Sporttalint fan it jier 2016. Marijke Groenewoud. Marijke! Jeetje! De felisitaasjes foar Marijke. Ik jou dizze noch oan dy, want dit is eigenlik it ding wat op it nachtkastje moat by Marijke. Dus ast dy noch oerjaan wolst. En de blommen fan eh, Marlinde mei in oarkonde. Ja, we stopje dy kwa hannen helemaal, eh, helemaal dusdanich datst net mear normaal fan it podium komme kinst. Ja, en oars hâlde we him even beet. Sille wy him gewoan oars beet hâlde? Ja, doch wat. Dan krijst de maan gewoan wer. En dan krijst ek noch in hele moaie plakkaat dy'tst in hiel moaie plakje jaan kinst. En ien fan ús sponsoaren, Level Sportswear, dêr hast ek noch 250 euro te besteden mei it winnen fan dizze priis. No, bêst genôch, dankjewol. Hoe fynst dit? Ja, geweldich toch? Moai toch? Ja, ik net ferwachte, dus. No, dat is dy standertfraach altyd, hè? Hiest dit ferwachte? Nee, eigentlik net. Hiest wat minsken mobilisearre kwa stemming? Ja, ik hie wat op Facebook set en Dat wie 77 kear dield, dus ik tink dat moat wol goed komme. Oh, hast in bytsje freonen dan ek op Facebook? Ja, in bytsje wol. Oh, sjoch, mar dat is dan kear safolle telkens. Ja. Helemaal goed. Hey, wêr komt de award te stean? Op myn keamer. Natuerlik. Jou him in hiel moaie plakje en we wolle graach noch in enoarm applaus foar dizze winnaar, it Sporttalint fan it jier 2016! Ja, de kop is der ôf. Marijke dy won hjir de earste priis fan de jûn, de earste award. No praat gjin prizen sizzen Herman, even in lytse reminder fan mysels. En ûndertusken stiet hjir nêst my jurylid Atze van der Wiek. Atze, in hiele goede jûn. Do wiest jurylid by, ja, foar de, de sport. Wêr lette jim as jury no echt hiel goed op? Wat wie foar jim no hiel belangryk, in belangryk punt? No, natuerlik hoe't se nasjonaal prestearje, hoe't se ynternasjonaal eventueel prestearje, de ynspanning dy't se dogge. No, dizze trije ha sawol yn it skeelerjen, yn it fytsen en yn it schaatsen, moatte se enoarm folle arbeid alle dagen ferrichte om dit nivo al te heljen. No, se begjinne no krekt, binne hartstikke jong. Alle trije. Dus dan sjoch ik nei de ûntwikkeling en dan sjoch ik nei de publisiteit, hoe faak stean se yn de publisiteit. No, we gean der mei ús fjouweren oer. En dan, dan komme we op in gegeven momint tot in eindresultaat, wat, wat in opsomming fan. En dan meitsje we foar ússels allegear in telling. En faak sitte we altyd wol aardich op ien lijn mei de fjouwer juryleden. Dat is natuerlik hiel belangryk foar de jury om op ien lijn te sitten. Wat ik dan wol grappich fyn, ik bedoel de jury foar ûndernimmers hat ek daadwerklik by de bedriuwen del west. Ha jim dat as jury foar de sport ek dien? Nee, we ha net by de sporters del west. We ha wol nou, bijvoorbeeld op ynternet sjoen, kranten sjoen, stukjes sjoen, ynformaasje frege. Nou, oan de hân fan dy studie Komme we, de iene hat dit, de oare jout dat oan en komme we tot in totaalbeleid, totaalbyld fan de sporter. Totaalbyld fan de sporter, ynderdaad. Ûndanks alles leine de kategoryen bêst wol ticht by elkoar. Is dat, is it dan ekstra moeilik om in keuze te meitsjen? Dat is, dat is best moeilik, mar gelokkich, gelokkich is it sa dat it publyk ek meistimme kin. En wy bringe der wol in stim út. No, dy is, dy is kwa sjuery is dy unanym, sis mar. Dêr binne we it mei ús fjouweren altyd oer iens. En soms, of hiel faak, sil it publyk ek de trochslach jaan. No, yn dit gefal is it is in dame wurden, twa hearen derby. No, hartstikke moai. Dus jo, jo binne tefreden mei dizze útslach? Absolút, absolút. Dik fertsjinne. En it wie hiel spannend, hiel ticht byinoar. No, yn ieder gefal, uh, jurylid Arts is tefreden mei dizze útslach. En dat bringt ús ûndertusken dat wy nei de folgjende kategory gean. En dat is dan de, de kategory de bedriuwen. De starter fan it jier, de Van Wieren en Vellinga starter fan it jier. Gasterij Magnifiek. In oktober 2014 zijn Adel en Andrea Basta van start gegaan met Gasterij Magnifiek in Kollum. Deze twee fanatieke ondernemers werken met een uniek concept. Overdag is de zaak een brasserie en vanaf 4 uur een restaurant. Met veel liefde wil het koppel samen met hun zoon het bedrijf verder uitbouwen. In korte tijd, zonder reclame te maken, maar via mond-op-mond reclame hebben klanten massaal hun weg naar de gasterij gevonden. In Stijlmakelaardij. Voor een frisse en vakkundige blik op je te verkopen woning kan je sinds maart 2016 bij Nienke Kloosterman in Buitenpost terecht. Deze onderneemster is haar bureau gestart in de overtuiging dat makelaardij ook anders kan. Met verkoopstyling, fotografie en inzet van social media bereikt ze succesvolle verkopen. In korte tijd timmert InStijlmakelaardij flink aan de weg en bewijst ze dat haar formule werkt. Stadshap. Geen tijd om te koken en toch zin in lekker eten? Voor inwoners van Dokkum en omstreken is Stadshap dé oplossing. Sinds februari 2016 zijn de jonge ondernemers Leo van der Zee en Stefan de Groot gestart met koken vanuit het bolwerk in Dokkum. Sinds kort is ook Leeuwarden het werkterrein. Elke week een ander aanbod, gezonde koelverse maaltijden, betaalbaar en met ingrediënten van leveranciers uit de regio. Stadshap is binnen 7 maanden uitgegroeid tot een prima lopend bedrijf. Waarom is ze zenuwachtig? Nou, gewoan. Ik bin net gewend, hè, sa. Dit is net echt iets foar dy om yn de spotlight te stean. Nee, nee. Mar goed. Hey, Nienke Kloosterman, InStijl-makelaardij yn Bûtenpost. Is dit no it berop watsto froeger echt al wurde woest? Nee, ik woe arsjitekt wurde froeger. It hat wol wat mei mekoar te meitsjen. Ja, mar eh, dan moast skeikunde hiel goed kinne. Dat koe ik net. Nee, nou dan hâldt it al gau op natuerlik. Um, hey, arsjitekt, it leit hielendal by mekoar natuerlik. Um, we lêze op dyn site datsto dingen hiel oars dwaan wolst, op in eigen manier dwaan. Wat is der dan folgens dy mis mei de makelaardij? Of wat moat der oars mei de makelaardij? Nou, yn dy sin is der niks mis, allinnich ik ha gewoan in oare kyk. En dat doch ik mei styling, hè, om dat optimaal yn te setten om it ja, resultaat sa goed mooglik, ja, ek fanôf it begjin ôf oan in goed resultaat te beheljen. Ja. Hast it nei dyn sin as eigen ûndernimmer? Ja. Dat is it belangrykste. Ja. Ik winskje dy hiel folle sukses. Ik sil dy net langer stoare. Ik gean even neist dy stean. Ja, dat mei hear, mar ik wol tuskentroch in applaus te wurde. Helemaal goed. Um, Magnifiek út Kollum. Ja. Goedenavond. De meeste fans, denk ik. Uh, laat me horen, laat me zien. Adel, uh, Adel, als ik het goed zeg, en Andrea Basta. Jullie zijn begonnen in, uh, moet ik even, hoe heet het gebouw? Kollum, daar op het hoekje? De Roskam. De Roskam. Daar hebben al heel veel horecagelegenheden in gezeten. Jullie proberen dat ook. Um, op het moment dat jullie genomineerd waren, ik weet niet wat er gebeurt, maar ik kon er op Facebook niet meer omheen. Jullie hebben volgens mij een campagne gehouden van hier tot Tokio. Wat, wat hebben jullie gedaan? Nee, niks bijzonder hoor. Nee. Het is de trouwe klanten, die hebben dat gezet. En ja. uh, wij hebben niks gedaan, hebben alleen bericht ingetypt. Ja. En de rest komt vanzelf. Nou, die trouwe klanten kunnen de eerstvolgende pizza volgens mij zo ophalen. Want uh, nou, dat is wel helemaal goed. Hey, en over merkwaardige dingen gesproken. Um, je was accountant vroeger. Hoe maak je die overstap dan? Oh, makkelijk. Thuis gewoon proberen om te koken. Ja. Plus de ervaringen die ik gedaan heb. En dat bevalt je goed natuurlijk. Tuurlijk. Ja. Hey Andrea, horeca in Kollum. Waarom in Kollum? Want is dat haalbaar? Uh, het is uh, haalbaar zeker. Ik ben Kollumer en uh, ik heb sowieso wat iets met de Kollummers, met de Friezen. Dus eigenlijk was het voor ons heel snel bekeken dat we hier wilden, ons wilden vestigen met het qua bedrijf. En hoe lang zijn jullie nu bezig? Wij zijn nu 2 jaar en 3 maanden bezig. En bevalt ook nog steeds goed? Heel erg goed, ja. Oh, helemaal goed. Nou, jullie ook succes. Ik loop even achter jullie langs. Ja. Leo en Stefan, ja, natuurlijk nog even de selfies maken net nog even op het podium. Ja, ja, zeker, zeker. Hey, de Stadshap. Wat is de Stadshap? Ja, de Stadshap is eh, een maaltijden. Hè. Wij maken elke dag maaltijden en bezorgen wij de mensen. Eh, ja, dat, doen, dat doen we eigenlijk. Maar dan kennen we heel veel thuisbezorging. Je kan hem ook bij de willekeurige supermarkt uit het, uh, uit het koelcel halen. Hoe werken jullie? Hoe, hoe gaat het bij jullie? Nou, je moet bij ons zien, hè, wij maken elke dag vers. Dus hè, als jij naar de winkel gaat en je haalt bij uh, Jumbo of Albert Heijn iets... dan is dat in de fabriek, dat duurt even voordat dat daar is. En bij ons is het elke dag. Hè, we merken, werken met uh, gewoon vers producten, verse groenten, vers vlees. En in de regio. Dus dat is wel het verschil eigenlijk groot. En als je het over de regio hebt, Leo, waarom werkt dit in Dokkum? Want blijkbaar werkt het. Ja, ik denk dat het overal uh, wel werken in. Uh, just het in Noordoost-Friesland helemaal net. Maar zo, zelfs in Noord-Nederland just het nauwelijks. Dus uh, ja, voor u biedt dat nog een hoop, hoop perspectief voor de toekomst. Uh, wij zijn nu er ook bezig met uitbreiden. Ik, uh, Dokkum, wij zijn zelf Dokkumers, daar komen wij. En dus wij kennen de markt daar. En uh, vanuit Ljouwert? Ja, daar uh, op korte termijn, klopt. Ja. Dus uh, februari, dan beginnen we daar mee bezorg. Friesland? Ja, Friesland. Grens? Grens. Drenthe? Ja, Nederland. Nederland. Europa. Prima. Ambitie, meisje, dat maak je haar starter. Succes, ik Jim. Ja, dankjewel. Ja, en dan is het inderdaad, dus de categorie wordt sponsor terug van Wieren en Helga. Van Mas Meijers, van Wieren en Vellingen, maar dat natuurlijk wijzen. En ook graag voor naar de heer Frans van Wieren. Van Wieren, een hele goede jongen. Fijn dat jou hier inderdaad binnen. Ja. Voordat we de gouden envelop loeken, dan toch de vraag we nog even naar jou van, ja, wat moet een starter net vergeten? Ja, een starter die met bezig wijzen met zijn eigen onderneming. En wat er dan vooral net vergeten moet is, ja, ik bad hem er maar in, de belastingdienst. De belastingdienst is zo belangrijk dan? De belastingdienst is inderdaad heel belangrijk. Uh, die via de ondernemer in van net. En uh, ja goed, de ondernemer is vaak heel enthousiast, gelijk bezig met ondernemen, factuurtjes schroeven en dan ineens, ja, dan valt die blauwe envelop op, op de mat en dan moet er wel betalen worden. Nou, en daar helpen je hem natuurlijk als Van Vieren en Vellinga heel graag bij. Wat is nou echt je uniek selling point om dat te zetten dat de starten naar Van Vieren en Vellinga maar? Nou, we zijn heel wat betrokken bij deze regio. We zitten in deze regio. Dat is echt uw, uw werkgebied voornamelijk. Uh, wij uh, proberen de, onderne de, de, onderneming te helpen met uh, het inrichten van de administratie. Dat ze bijbinnen, dat ze echt op basis van die administratie echt, hun toekomstplan inrichten kennen. Dus dat ze de zaken goed volgen, gewoon een dag naar Verweer en Vellinga. Zij is helemaal. Hartstikke mooi. Dan is het nou tijd om inderdaad de gouden envelop in te loeken. Dus om jou de eer om, ja, waar we het winnen. RTV NOF Sport en Ondernemersverkiezing 2016. De winnaar van de RTV NOF van Wieren en Vellinga starter van het jaar 2016 is... Gasterij Magnifiek. Gasterij Magnifiek. Ze mooi de envelop ik mooi nemen. Natuurlijk nog even, dit is er jij trek bij. Jouw nog een applaus. Gasterij Magnifiek. Zij kunnen dus bij de titel van terug. Zij zijn de starter van het jaar 2016 in Kalm in, het, uh, in de Roskam. Uh, dames en heren, ik wil graag om je aandacht vregen, want er wordt een hele prutte praat hier in de zaal. Uh, helemaal goed, maar ja, ik de aandacht Jan om de sporters en de ondernemers, want daar ben we tenslotte ook voor. Um, we gaan naar een bijzonder optreden. En als je uw uitsturing nog herinneren kennen van vorig jaar, dan weet je misschien nog die dansgroep. En die dansgroep die heette Emotion, komt u Dokkum bij. Wij kregen een bijzondere mail als ze dit hier alsjeblieft nog een keer bij u uh, een optreden ja, mochten. Ja, en dat mij, dat vinden wij uh, helemaal prima. Zeker dat we en wat de reden daarvan west had. En bij mij zit Emanuelle uh, van der Woude. Emanuelle, goedenavond. Goedenavond. We kregen die mail van jullie. Jullie zeiden we willen heel graag nog een keer bij jullie optreden. Kun je uitleggen waarom? Ja, um, wij zijn toen de dansschool. Vorig jaar stonden wij hier met Martine. Martine uh, die heeft de dansschool opgericht. En helaas hebben wij begin vorig jaar uh, afscheid moeten nemen van haar. Heel onverwachts. En uh, dit was als modern vorig jaar ons laatste optreden met haar. En wij zouden het heel fijn vinden om dan dit ook weer als gedachtenis van haar weer te doen. Jullie zijn dus doorgegaan met de sportschool, met Emotion. Was dat makkelijk om dan door te gaan? Oh nee, absoluut niet. Nee, wij hebben heel veel steun gekregen van Palestra uit Dokkum. Eh, we hebben heel veel steun gekregen van de dansers. Dus die wil ik echt ook bedanken daarvoor. Van de mensen daaromheen. En eh, we proberen het echt met elkaar te doen in, in haar gedachtenis. Helemaal goed. Bij Palestra dus alle ruimte daar, want het is een grote sportschool, dus dat moet helemaal goed komen. Eh, wat gaan jullie ons vanavond laten zien? Nou, ik hoop een hele prachtige dans. En eh, we gaan gewoon heel erg ons best doen voor jullie en voor Martina. Dat is een mooie afsluiting. Ga vast naar het podium. Heel veel succes. Ja, zij kon dus kleerstaan om eh, een prachtige show zien te litten. We know full well there's just time. So is it wrong to dance this line? If your heart was full of love, could you give it up? Cause what about, what about angels? They will come, they will go and make us special. Oh, oh, oh. Don't give me up. Don't give me up. How unfair, it's just our love. Found something real that's out of touch. But if you'd search the whole wide world, oh, would you dare to let it go? Cause what about, what about angels? They will come, they will go make us special. Oh, oh, oh. Don't give me up. Don't give me up. 'Cause what about, what about angels? They will come, they will go and make us special. It's not about, not about angels, angels. Jou is een groot applaus. Emotion uit Dokkum. Ja, wat een prachtig mooi optreden, jongens, zijn hier op het podium. En wat fantastisch om te zien dat zo'n dansschool gewoon teruggaat. En eh, dat zij gewoon nog een fantastische hobby en sport. Ik vind dat vooral net. Beoefen je mij. Dat brengt ons voetendrek bij de volgende categorie. En dat is weer een sportcategorie. We gaan krijgen de, de sporttalenthoorn. En op een gegeven moment dan wist de sabbezeten van wist alleen maar beter worden. Kreeg de steun om die hinnen die zo heel graag broeken worst. En op een gegeven moment komt ze dan op het podium dat ze misschien wel die werk van meidje kist. Als dat voor elkaar krijgt van die sport, die werkmeidje. Ja, hoe, hoe goed ben je dan bezig? Binnen deze genomineerden al z'n vier. Of wat gaan ze ervoor nodig om daar nog z'n vier te komen? Wij gaan verder met de categorie de Bogronet RTV NOF Sporter van het Jaar. Drie genomineerden, dit binnen de kanshebbers. Kelvin de Ruiter. Deze krachtpatser, woonachtig in Surhuisterveen, boekte vele successen in 2016. De 28-jarige Kelvin is wereldrecordhouder treintrekken 100.000 kilogram. Daarnaast werd hij Nederlands kampioen vrachtwagentrekken, Europees kampioen vrachtwagentrekken en Europees kampioen duo vrachtwagentrekken. Hij werd vijfde bij de sterkste man van Nederland. In de strijd om de sterkste man in Friesland eindigde Kelvin op plek 2. Hij heeft veel dingen voor zijn sport moeten laten, maar het betaalt zich steeds meer uit. Zijn ambitie voor 2017? De sterkste man van Nederland worden en meer wedstrijden in het buitenland draaien. Anouska Koster. Deze 23-jarige wielrenster uit de Westereen presteert in een stijgende lijn. Ze werd twee keer vierde in de Ronde van Qatar met een achtste plaats in het eindklassement en winst in het jongerenklassement. Een vijfde plaats op het NK tijdrijden, eerste in de derde etappe in de Ronde van Noorwegen. Haar belangrijkste overwinning dit jaar was ongetwijfeld de Nederlandse titel op de weg. Ze kreeg internationale bekendheid door haar vreselijke val in Qatar. Vanaf 1 januari koerst Anouska voor een nieuw team. Haar ultieme droom is meedoen tussen de wereldtop en schitteren op de Olympische Spelen. Bart Helmholt. De vierljepper uit Burgum heeft in 2016 uitstekende prestaties neergezet. Hij sprong een nieuw Nederlands en Fries record van maar liefst 21,64 meter. Daarmee verbeterde hij zijn vorige record van 21,55 meter, dat sinds 2014 niet werd verbeterd. De 34-jarige Helmholt werd Nederlands kampioen op de Schans in Grijpskerk en lepte vijfmaal een 21 meter sprong. Na dit seizoen beëindigde Helmholt zijn glansrijke carrière. In de toekomst hoopt dit icoon als trainer een bijdrage te kunnen leveren aan de vierljepsport. Ik had wel eens lezen dat het 9000 calorieën per dag is. Is er dan überhaupt nog wat tijd om te sporten? Ja, om de 2 uur eten. Hele hoop. Om de 12 uur niet, een hele hoop. Wat is dan zo? Waar moeten we dan aan denken? Rijst, kip, kwark, ja, dat soort dingen. Geen lekkere dingen. Dat ben geen lekkere ding dus. Dat zit het echt aan, of net? Het is met tegenzin eten. Ja. Tegenzin eten en hard werken inderdaad. Ja, nou, naast is dit Anouska. Anouska, hey, du hast ambitie Tokio 2020. Geven we dat hel in? Ja, dat zou wel heel mooi wezen, hè? Dan geeft gewoon echt alles verlitten, alles verdwaan? Ja, mijn grote doel is om de top te bereiken in het fietsen. En ja, ik kan al, ja, al heel, dit hier heel erg mooi hier hoor. En met Nederlandse titel en ja, en dat brengt me zo vol. Ik wil je heel graag in verder. Dan weet ik wel wat een regen hier op een gegeven moment natuurlijk. We werden al een keer Qatar nog vanzelf, dus hoe lastig wie dat? Ja, dat is natuurlijk, ja, dit is zelf verschrikkelijk. Maar ja, ik heb een heel goed team heb ik om me heen gehoord en die heeft me er echt heel gauw bovenop geholpen. En ja, dat heeft me echt heel goed gedien. Dus dat voel uiteindelijk, daarna heb ik er net geen grote gevolg van horen. Nou, dat is in ieder geval fijn om te jaren, Anouska. Ja, naast die zit aan Bart. Ik ren even voor die lans. Eigenlijk ben je nou wel een beetje de Nico Rosberg van het vierljeppen, of net? Omdat ik ophouden ben mijn Nederlandse titel. Ja, dat best eigenlijk ophouden op een heel groot hechtepunt. Viel dat zo net? Nee. Nee, ik ben, mijn hoogtepunt was nou, in hier of zij zo alleen. Toen kon ik domineren in de sport. Dat ken ik nou net meer. Ik kon nog wel een keer weer weer omkomen en een Nederlandse titel pakken, een Nederlands record. Maar een hoogtepunt weet net. Dat voelt net een hechtepunt. Nou, dat is het enige enigszins van verrast, want ik vind het toch wel een hechtepunt. Ja, het is ook wel een hechtepunt. Alleen nog ik had het zijn, ik wil op mijn hechtepunt stappen. Nou, dan ben ik zij hier te let stappen. Maar ja, ik wil graag nog een keer laten zien dat ik weer omkom, koer. Dat is lukt. Dus wat dat betreft wordt tevreden. Nou, dat is inderdaad zeker lukt, inderdaad. Ja, en dan is het nou tijd voor de uitdrukking. Ik wens je man, je grote succes. Ja, drie genomineerden, spanning. Anouska die er al voor de tweede keer zit op het podium. Hoe spannend is dat? We konden net heel lang weer de tiert van hem, want natuurlijk willen we op een gegeven moment dat ik de titel ha. De uitreiker voor deze prijs is namens het bedrijf Bogronet Fred Winkel. Hallo. Hallo. Meneer Winkel, goedenavond. We gaan eens een klein stukje naar voren, want het is toch een beetje televisie en mensen willen u toch zien. Dat kan. Bogronet, ik zal u heel eerlijk bekennen, maar ik heb uw diensten ook niet nodig. Ik had er nog niet heel erg goed van gehoord. Is ook een jong bedrijf. Bestaat pas 3 jaar. Dus het zou kunnen dat u er nog niet veel van gehoord heeft. Wat doen jullie? Wij produceren materiaal voor de weg- en waterbouw. Dus wegenbouwbedrijven die mooie wegen willen aanleggen, kunnen bij ons hun producten kopen. En nog Granulaat. Granulaat, leg eens uit. Menggranulaat, hè. Dus wij recyclen puin, maken we daar funderingsmateriaal van. Dat noemen we menggranulaat, gat onder de wegen, daarover het asfalt. Dus Ik hoor het woordje recycling, duurzaamheid, is heel verschrikkelijk belangrijk bij heel veel ondernemingen hier in Noordoost-Friesland. Bewuste keuze? Bewuste keuze, ja, inderdaad. Ik zie ook op jullie site iets over basalt voor dijken. Nou hebben we wat dijkbewaking gehad de afgelopen tijd. Dat is dan koren op de molen voor jullie. Ja, een stormpje meer of minder, dat komt bij ons niet heel slecht uit. Nee. Wat levert u dan? Wat is jullie aandeel in die dijk als we daar overheen lopen? Eigenlijk materiaal zoals waterbouwstenen, basaltstenen, die dijken verstevigen, zodat ze meer bestandig zijn tegen extreme weersomstandigheden. Helemaal goed. Nou, kennen we in ieder geval het Bogronet een heel klein beetje beter. Ik denk dat we de spanning maar niet langer op moeten voeren. We gaan aan de slag. Maak de envelopen over en hou ons niet langer in spanning. De winnaar van de RTV NOF Bogronet Sporter van het Jaarprijs 2016 is Anouska Koster. Anouska Koster! Veel meer prijzen. Ja, van harte gefeliciteerd. En laat deze prijs een mooi begin zijn voor nog veel meer prijzen binnen een al hele mooie carrière. Dank u wel. En de award natuurlijk nog. En er kreeg er van alles nog bij. De envelop kreeg er, de gouden envelop kreeg er een mooi plakje aan. Dit wist nog van vorig jaar natuurlijk. Daar kreeg de blommen erbij. En het oorkonde, de prachtige oorkonde. Die kan naast de oren hingen. Ja, ja, precies. Ja, ik vind het hartstikke mooi. Het is echt heel bijzonder al, ik om genomineerd te worden. En ja, het is een sterke categorie. Als ik zie wat hun presteerde. Letterlijk. Ja, nou ja, inderdaad. Het is, toen ik het lees, dacht ik ook van ongelooflijk. Ja, maar het trekker en al. Ik dacht van, nou ja, dat is ook wel heel, ja, dat is heel, iets heel oors. Dat gaan wij nog nooit dingen, denk ik. Nee, dat is net een vergelijking. Dus, maar dat is echt, echt heel knap. Maar ik ben heel blij mee dat ik dit met mijn huis nemen kan. Maar het is Friesland, is ik trots op die. Daarom hast u samen met de vakjury deze prijs won. Ongelooflijk gefeliciteerd mij. Natuurlijk kreeg dit. Ik ben een mooi plakje bij die thuis. Maar alle partijen op die u steunen. 250 euro ek voor die een cheque om te besteden bij Level Sportswear. Dus doch nog wat leuks mee. De oorkonde, West Zestam Del, of sorry, de award. Ja, die zet ik me natuurlijk ja, ik had ze in een wenkamer staan, maar ja, deze kind natuurlijk ook mooi op mijn kamer staan, dus. Ja, we kennen het Marco Borsato effect op een gegeven moment, hè? Dat is een schaal vol geweest. Ja, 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 precies. Maar ik vind het wel heel mooi. Dus nou ja, en ik wil ook mijn hele ja, mijn familie en zij ik voor bedanken en team en zij natuurlijk, want ja, dat is net alleen, er is een heel team achter die, dus daar ben ik heel blij mee. Ik als individuele sporter, als team aan de slag. Ja, zei dat. Een heel groot applaus, dames en heren, voor de sporter van het jaar 2016, Anouska Koster. En inderdaad, Anouska Koster, sporter van het jaar 2016. Ook de politiek draagt natuurlijk dit programma en dit initiatief een warm hart aan. Naast mij zit Boerma, Jelle Boerma. De eerste vraag is dan toch van, ja, hoe zit het eigenlijk met het ondernemersklimaat hier in onze regio? Ik denk dat we in Noordoost-Friesland een heel goed ondernemersklimaat hebben. Als je kijkt naar Noordoost-Friesland, het ligt eigenlijk heel centraal gelegen. Het ligt tussen Leeuwarden, Groningen en Drachten. Hele mooie regio. We hebben fantastische bedrijventerreinen. We hebben een heel goed bedrijvenpark. We hebben heel veel goede ondernemers, goede mensen die heel veel werk willen doen in de regio. Dus ik denk, ja, een fantastische regio. Nou, dan jij toch vaak dat proto-ondernemers, ik wees haar, wat voor wees haar die ondernemers onder worden? Nou, de ondernemers hebben wensen, maar ze vinden het heel belangrijk. Ze zeggen eigenlijk van, overheid, gemeente, bemoei je niet te veel met ons. Maak ondernemen mogelijk. En natuurlijk hebben ze ook wensen. Als je bijvoorbeeld kijkt naar glasvezel, dat is ontzettend belangrijk, hè, om een glasvezel aan te leggen in Noordoost-Friesland. Nou, we hebben een goede partner in Kabel Noord. En we zien ook dat er goede initiatieven zijn. En we hopen dat over een aantal jaren ook, hè, dat glasvezel uitgerold wordt. Nou, dat jij toch echt wel van, hè, hoe die ondernemers jouw naam het krijgt zelf leven. Het wordt toch nog wel vaak moeilijk die door de regels. Beaam je dat? Ben daar nog verbeterpunten? Ja, ik noem inderdaad net heel veel positieve dingen over de regio. Maar als je het inderdaad hebt over regels en vergunningen. Ja, ik vind dat we nog steeds veel te veel regels en vergunningen hebben. Hè, we hebben heel veel regels en we proberen als overheid wel regels af te schaffen en te verminderen. Maar eerlijk is eerlijk, dat lukt ons niet echt. Hè, want het lijkt er wel op, we schaffen 1 regel af, maar er komen er 2 voor terug. Dan toch de ambitie van de gemeente om daar nog verbetering in te maken? Ja, dat is zeker onze ambitie om de regeldruk te verminderen. Dus inderdaad het ondernemen makkelijk maken. Nou, vlindeer om dus die weer het eerste stukje centrale as wie kleer. Nou, in de hele as kleer. Probleem misschien toch opgelost? Nou, voor dit gedeelte van Noordoost-Friesland is zeker opgelost. Hè. Die centrale as is natuurlijk fantastisch. Hè. De ontsluiten, een goede bereikbaarheid is voor ondernemers heel belangrijk. Maar als je kijkt naar de andere kant van Noordoost-Friesland, en dan bedoel ik eigenlijk de ontsluiting Kollum, By de post Surhuisterveen en ook de skieding, de N358, ja, daar moet nog veel aan gebeuren. En we hopen ook dat de komende jaren ook die N358 een betere verbinding wordt. Hè, dat we zo snel mogelijk van Kollum bij de post Surhuisterveen op de A7, op de snelweg zijn. Dus daar is nog wel eh, werk te verrichten. Dus een goede digitale ontsluiting en ook een, eh, ja, een autowegontsluiting, zeg maar. Ja, dat, dat is heel erg belangrijk. Een digitale ontsluiting, maar ook die infrastructuur die moet op orde. Centrale as, hele belangrijke stap gemaakt, maar nu de skieding. Mooie ambities voor eh, de komende jaren, boeren, maar dank je, dank je wel. Uh, daar zit een andere kant Wil van den Berg uit de gemeente Ferwerderadiel. Uh, wel even nee natuurlijk. Uh, Jo ben vooral bij de, de sport heel actief. Uh, kan je ook Jan op wat voor manier ja, de verschillen in het sportbeleid tussen de gemeentes? Nou, ik ben niet zo erg actief in de sport. Ik wandel een hoop. Maar dat is het dan ook zo'n beetje. Maar sport vinden wij wel belangrijk in de gemeente Ferwerderadiel. In het hele gebied overigens van uh, Semano. Ben er ik, uh, ook overeenkomsten met de andere gemeentes? Ik bedoel, je werkt toch ondertussen al enigszins nauw samen. Dus zie je echt overeenkomsten daarin? Er zijn overeenkomsten en er zijn verschillen. Overeenkomst is dat de inzet van, het, van de gemeentebestuur allemaal is om uh, ja, sport op een goede plaats neer te zetten. Sport is natuurlijk belangrijk. Sportieve mensen die, uh, die zorgen natuurlijk ook voor dat ze gezond zijn. Dus met andere woorden, sport en gezondheid, dat zijn belangrijke aspecten. Maar er zijn natuurlijk ook wel verschillen tussen de verschillende gemeenten. Nou, ondertussen, uh, uh, jij wordt toch echt van, ja, wat ben dan, uh, mag ik het alleen goed zitten? Hè, er kwam onlangs een onderzoek van de Ljouwerter Krant, er kwam naar voren dat, dat we toch in deze regio weer heel veel last hebben van de krimp, hè, veel gehoord, kreet. Kan je op de amen dat ja, de sport daar last van had? Natuurlijk heeft de sport daar last van. Je ziet het dus al bijvoorbeeld bij jeugdelftallen. Omdat er dus minder kinderen zijn. Er zijn er ook bij wijze van spreken minder op school. Maar daarnaast is het ook zo dat bijvoorbeeld sportverenigingen bijvoorbeeld moeite hebben om bepaalde teams te, te formeren. En dat is eigenlijk jammer. Maar toch zeggen wij, het is belangrijk dat je sportvoorzieningen hebt. Want sportvoorzieningen maken deel uit van de leefbaarheid van het, van het gebied. Dus met andere woorden, willen we toch aantrekkelijk blijven voor de mensen om hier te wonen en hier te komen en hier te werken. Dan zullen we toch moeten zorgen dat er een goed aanbod is op het gebied van sportvoorzieningen. Dus ook op die manier een goede ontsluiting? Een goede ontsluiting is heel wezenlijk. Uh, nou, tot slot, het is uw eerste keer dat u hier bent. Hoe ervaart u de avond tot nu toe? Uh, het is uh, druk en warm en, dru en, en, en luidruchtig. Maar voor de rest is het wel gezellig, moet ik zeggen. Nou, dat is inderdaad mooi warm. Warme, druk en gezellig, meneer Van den Berg, dankjewel. En dan zijn wij ondertussen onkaam om de volgende categorie. De lijst, ja, de kleinste categorie, dat is net het geval natuurlijk. Dus de volgende categorie. En dat is dan de ondernemer van het ier. Feiko Westra begon 20 jaar geleden met houtbewerken bij Pilat en Pilat in Twijzel. Al snel ontdekte men dat hij een neus had voor het ontwerpen van mooie houten meubels. Begin 2005 vond Feiko het tijd voor zijn eigen onderneming en in 2011 betrok hij zijn huidige pand in Burgum. Deze ondernemer ontfermt zich over waarjongers, PDD-nossers of jongeren die het moeilijk hebben gehad. Momenteel geeft hij in zijn meubelfabriek leiding aan 15 mensen. Unieke ontwerpen maken in heel Nederland en België naam. Zo heeft deze Waldpiek in hart en nieren Noordoost-Friesland op de kaart gezet met zijn meubelmerk Artisu. Janneke Rauwerda de Poel. Met haar passie voor mensen heeft deze onderneemster in 2012 ProWork opgericht. Het bedrijf matcht, monitort en traint personeel met als doel om prestaties te verbeteren. Momenteel zendt ProWork zo'n 45 tot 65 uitzendkrachten uit. Het werk houdt niet op wanneer een uitzendkracht is geplaatst, dan begint het pas. Uniek is de inzet van het mystery shoppen. Van een zolderkamertje in Veenklooster is ProWork doorgegroeid naar een stabiele onderneming gevestigd in Dokkum. Martin Sinia begon in 2006 in een loods in Ternaard met één timmerman. In 2013 besloot hij om het vervallen pand van de failliete spuitbusfabrikant NA Aerosols in Dokkum te kopen. Het bedrijf BKS Elementen houdt zich bezig met de toelevering van houten prefab elementen voor de woning- en utiliteitsbouw door geheel Nederland. Qua innovatie loopt het bedrijf voorop in de regio en beschikt het over zeer moderne software en vakbekwaam personeel. Ondanks de hevige concurrentie in de bouw is BKS Elementen uitgegroeid tot een bloeiend bedrijf met 25 werknemers. Trije fantastyske bedriuwen wêr de sjuery hinne west hat te sjen en wêr minsken ek thús op stemme koenen foar de kategory de Rabobank Undernimmer fan it Jier. Se stean hjir by my, byna allegear. Kom ik sametien even wer op werom. Feiko, eh, hjir út Burgum wei, in meubelmakerij. Nou, we ha al wat stevige mannen sjoen. Do hast ek aardich gespierde eh, nou, ledematen, litte we it dêr mar op hâlde. De keunst fan it meubelmeitsjen is, is, is net alledaags, liket my. Nee, absolút net. Hoe hasto dy dat eigen makke? Poeh, in protte sjen. Protte dwaan mei de eagen en, eh, en de hannen. En eh, ja, trochsette. Sage deryn. Sage deryn? Jawis. Hoe krijst it foar mekoar om mei ien timmerman te begjinnen en út te groeien tot watsto no dochst? Ja, trochsette. Goede marketing en eh, loyale minsken yn tsjinst. Ja, wat moatst der fierder foar sizze? Trochsette gewoan. En asto dyn produkten fine wolst, dan hear ik dat we dy ûnder oare fine kinne op in hiel bysûnder plak yn Nederlân. Ja, welke plakken net? Ja, dat is hiel goed sein. De Twadde Keamer? Ja. Wat hast dêr delset? Poeh, foar de Twadde Keamer foarsitter hawwe we meubels makke. Jacques Monasch, Mona Keijzer, nou ja, al dat soart minsken. Dus dan sitte se echt op dyn spul dêr. Dat moat toch fantastysk wêze om al safier dyn grinzen te ferlizzen as ûndernimmer? Ja, mar ik meitsje like leaver in bysettafel fan in gewoane man. Helemaal goed. Dan moatte we binnenkoart even prate, tink ik. Dan komt dat helemaal goed. Hey, sukses. Ja, dat mei, hè? Jou him even in applaus, alsjeblieft. Ja. In heal applaus dogge we net, allinnich folledige applausen. Feiko. Nee, sorry. Hel ik even troch begjinne. Feiko, ik sit helemaal troch begjinne. Martin, ja. Kaartsjes. Ja. Martin! Huh? Ja, dan moatst toch ek dyn aanhang in bytsje meinimme, of net? Dat hawwe we bêst wol ferdiend. Ja, nou dat is te sjen. Helemaal goed. Hey, kinsto noch betinke hoe'tsto oait begûn bist? Ja, dat groeit. Dat groeit yn de holle. Op in gegeven momint dan makkest de stap nei ûndernimmerskip. Ja, en dat giet yn oerlis mei thúsfront. En dy seinen fan jonge, gean derfoar. En ik bin derfoar gien en we binne mei ien man begûn. En sa binne we trochgroeid nei de gelûden dy'tst achter yn de saal hearst. Der sit no in 25 man fan it bedriuw. Nou, dy ha ik alle 25 krekt net heard tegelyk. Dat kin noait. Ja. Fan achter de bar wei. Dat is dan it plakje foar de folk wat dêr? By ús wol, ja. Helemaal goed. Hey, houtskeletbou. Ja. Wêrom? Ja, it is in geweldich duurzaam produkt. It hat de toekomst. Der is tsjintwurdich mei it nije boubeslút mei hege SC-waardes dat we dat hiel goed dwaan kinne. SC-waardes? Ja, dat binne de waarmteweerstanden fan wanden. Der komt yn wezen del gewoan hege isolaasjewaardes yn de wanden en yn daken. En dat kin yn houtskeletbou perfekt. We kinne in protte isolaasje yn kwyt. We kinne de wanden steeds dikker meitsje. Dan krijst op in gegeven momint in perfekt produkt. Watst dêr gewoan ek snel opsette kinst. En in snelle boutiid en droech. En is dat dan, as we dy diepleggers dan foarby riden sjogge mei dy grutte eleminten, de heal yn elkoar sette daken, dat kin dus by dy weikomme? Dat kin by ús weikomme. As jim in hiele moaie gele folie sjogge en der stiet BKS-eleminten op, dan wit jim no wêr't weikomt, dat komt út Dokkum wei. Helemaal goed. Nou, punt makke. Helemaal goed. Sukses, do ek. Ja, en ik sei krekt al, Janneke, dy is ek nomineard, mar ja, do bist net Janneke. Nee, ik bin Peter Rauwerda, de, de man, de partner. Wêr is Janneke? Dy, ik hoop dat se foar telefyzje sit, mar of se leit op bêd. Wêrom? Sy is woansdei befallen fan in moaie soan. Dus eigenlik ha ik de priis al wûn fan de wike, mar ja. Oh, dy skrasse we dus troch. Nee, mar is alles helemaal goed gien? Ja, alles helemaal goed gien. Fanmiddei binne se thús kaam, dus... Sjoch even, want we ha de foto krigen, dames en heren. Hjir is er. Stel ús even foar. Dit is Djurre Rauwerda. Ja. Nou, as just gefelisiteerd ek namens ús hjir en namens de hele saal hjir yn de Westereen. En set him op en ek hjir wei alfêst in hele protte sukses. Ja, dan moatst it dus namens Janneke dwaan. Wat ik my ôffrege toen ik it bedriuw in bytsje even wat oan trochljochtsjen wie, hoe hâlde jim, ik sis dan mar jim, want it is faak ek in teamprestaasje natuerlik, hoe hâlde jim jim yn stân tusken al dy grutte útsendorganisaasjes, detasjearring, hoe dogge jim dat? Nou, dat wat ik al sein krekt, dat is de, hè, it hâldt net op as we ien pleatst ha of we detasjeard ha. Wy gean gewoan troch, ek mei it trainen fan it personeel. Dus, en observearje, de mystery shopper dogge we dan by de minsken en dan gean we dêr fierder op yn de trainingen. En mystery shopper, lis ris út? We begjinne, we gean by bedriuwen del, dêr stjoere we minsken op paad en dy ja, sykje alle dingen út dat de standaard dingen fan de klant beholden wurde. En sa wurdt it dan traind en weromljochte nei de eigenaar fan de saak. Stuk of 60, 70 meiwurkers hast der no her en der pleatst. Ha jim pleatst. Wat is jim ambysje? Groeie. Dat is it grutste ambysje. Gjin limyt? Nee, troch. Maar toch dizze formule behâlde se. Ja, dat wol. Okay. Janneke, sukses thús en do ek sukses hjirre. Dankjewol. En dan is it no ynderdaad tiid foar de útrikking fan dizze award. En ik wol graach nei foaren ha de hear Durk Mous, direksjefoarsitter fan de Rabobank Noardeast-Fryslân. En menear, mei in applaus, hè? Dat hinderet niks. Menear Mous, ja, eh, Rabobank krijt toch noch wolris in bytsje it ferwyt eh, út de lytse doarpen fuort te gean. Op watfoar manier kin jim dan toch noch fan betekenis wêze foar dizze lokale ûndernimmers? Ja, je moatte eh, gewoan sterk wêze yn de regio. Je moatte oanspreekber wêze. Us adviseurs dy sitte natuerlik, kom ek út dizze regio. Dus dy witte ek wol wat, wat der hiel erch leeft by de minsken. En we binne gewoan berikber. Dat is de kracht fan de Rabobank. Zo is it. Zo is it. Kin dat beame, jonges? Ik ja, absolút, ja, absolút. Nou, we litte se net langer yn spanning, want je kinne oan de kopkes wol sjen, it, se sit der hielendal yn wa't de winner is. It is foaral de fans dy't hjir allegear yn, yn de saal sitte fan dizze minsken. Dy wolle natuerlik graach witte wa't it wurdt. Nou, ik sil de envelop iepenlûke. Uh, miskien earst even in applausje foar dizze trije, want se steane allegear yn spanning, hè? De winnaar fan de RTV NOF Rabobank Ondernemer fan it Jier 2016 is Martin Sinia. Martin, kinst dizze der noch by ha? Lukt dat noch? Of, ja, gewoan ûnder de earm. Ik, ik ha der wat muoite mei, dat jou ik, jou ik earlik ta. Uh, Hiest it ferwachte, Martin? It is geweldich. Ik bin ûnder de yndruk. Is... Uh, Folgens my it personeel krekt ek even, of net? Ja, se ha my goed steund. Ah, mar we dogge mei syn allen. Hè. Hjir stiet ûndernimmer op papier. Mar it is yn wezen ûndernimming. Hè. We dogge mei syn allen. En uh, personeel is ek aldermachtichst belangryk foar my. We steane op itselde nivo. Nou, dat is ynderdaad moai om te hearren fan in, in echte baas. Ik, ik tink, man, in oerke letter, kin dat? Nou, foarút foar dizze kear. Nou jonges, jim ha it heard. Winnaar fan de ûndernimmer fan it jier, Martin Sinema mei BKS Elementen. Nou, dan is it ûndertusken, uh, ja, sa'n útstjoering sa't wy hjir stean, is natuerlik komt net samar ta stân. Hè? Dat dogge wy ûndertusken ek samen mei uh, RTV Kanaal 30. En der komt ek hiel wat by sjen. En om jim in lyts blikje achter de skermen sjen te litten, uh, hy is Bouke, as it goed is. Ik wit net wêr't Bouke is, ik hear Bouke ek net. Mar ja. goed is dit Bouke foar ús achter yn de regiewei. Ja, ik sit even in, in blikje achter de skermen oan Bouke. Nou, dat gean we seker dwaan, ynderdaad. Ik stean hjir ynderdaad bûten. It is hjir izich kâld, mar net minder gesellich. Dus uh, ach, we dogge ús tiid ynderdaad wat. Komt hielendal goed. Ja, Herman Douwes, sa'tsto seist, it is net samar in produksje dy't tot stand komt. Dit is in heuse regiewein dy't we hjir achter sjogge. En dat is krekt, ja, as yn it echt sis ik dan altyd mar even. Dus we nimme even in stapke nei binnen. En it is hjir in bytsje krapkes, dus ik probearje net hiel bot yn it byld stean te gean. Uh, kin hjir yn ieder gefal in blik sjen hoe't it by sa'n uh, regy uh, deroan ta giet. En as frijwilligers binne we tige wiis mei dat we dit soart technyk ek tot ús beskikking ha. En uh, as omrop, wat we dit echt allegear frijwillich dogge, uh, fine we it gewoan prachtich dat we mei dit soart spullen wurkje kinne. It is ek belangryk dat we as lokale omrop ek Noardeast-Fryslân en yn ieder gefal as lokale omrop steunst watst op dat momint of yn welk wurkgebiet datst ek aktyf bist. Ik ha dêr even in pear fragen oer mei twa minsken dy't eigentlik leiding jouwe, deistich leiding jouwe oan de lokale omroppen. Dy sitte hjir ek by my. Lutske van der Wal fan Kanaal 30, goeie jûn. Ja, goeie jûn. En Herman de Hoop, de foarsitter fan RTV NOF. Goeie jûn. Lutske, ik begjin even mei dy. Hoe fynst it tot no ta? Nou, ik moat sizze, ik fyn it geweldich en bjusterbaarlik om mar even yn it geef Frysk te sizzen. Mar hjir gebeurt echt wat. It is spannend en nou, de foarbereidingen dy ha goed west. Dat is wol te sjen oan it ferloop fan de jûn. Geweldich. Is dit wêr't in lokale omrop sterk yn wêze moat? Ja, seker. Hjir moatte je altyd nei streve. In lokale omrop moat sowieso altyd probearje it ûnderste út de kant te heljen. En nou ja, dit soart jûnen, dat draacht der allinnich mar by. Kanaal 30, dêr binne we op dit momint ek op te sjen. Dat is net samar, want we binne al in protte oan it samenwurkjen samen mei RTV NOF. Hoe sjochsto dy samenwurking yn de takomst? Nou, we ha dus fanút Den Haag is it ferandertrajekt hin dat se fan 275 lokale omroppen 62 streekomroppen meitsje wolle. No, we ha der natuerlik wol it ien en it oare oer sein en ek al praat. We ha nije wike in gesprek mei RTV NOF dêroer en we wolle sjen wêr't ús kânsen lizze. En wy werke natuerlik al mei RTV NOF samen yn Rûnwei Sport, elke saterdei en sneinemiddei op de radio al te belústerjen. Fandêr dat wy natuerlik ek hiel graach dizze, dit evenemint útsende wolle op ús telefyzjekanaal. En no, sa sjogge je mar dat dit no echt hiel goed is foar de regio. It nijs, it sportnijs, dat is in belangryk ûnderdiel fan it nijs wat wy graach bringe wolle. Dat is ús missy om nijs te bringen. En sport is dêr in belangryk ûnderdiel fan. Undernimmen natuerlik presys itselde. Dus dat betekent echt in heuse útwreiding, Herman de Hoop fan RTV NOF. Nou, ik tink ek dat dat ek wol nedich is as je sjogge fan wat de ûntwikkelingen yn de media binne, social media ensafoart. En dus je sjogge dat der steeds mear frege wurdt fan de lokale omrop. En dat betekent ek dat je de basis goed delsette moatte om ek yn de takomst ja, toch in goed produkt dêr del te setten by de, yn de regio. Dit is no de twadde kear dat we de RTV NOF Sport- en Ûndernimmersferkiezing dogge, terwylsto ek by de omrop al bist. Genietest fan sa'n jûn? Ja, ik fyn it sowieso altyd al hiel moai om dit allegear mei te meitsjen. Ik sjoch wat der achter de skermen allegear gebeurt. En je witte dat dat net even op ien jantiid even delset wurdt. En dat der in hiele lange tiid fan foarbereiding nedich is om dat allegear foar elkoar te krijen. En as je dan sjogge dat it dan ek wol lukt, no ja, dat jout dan hiel erch goed gefoel. Helemaal goed. Takomstplannen wat jim betreft, wat dy betreft, wat, ja, wat RTV NOF betreft? Ja, no, wy sjogge dus ynderdaad nei samenwerking op allerlei gebiet, wêrtroch we dus sterker yn de regio wêze kinne en wellicht mear fan dit soart produksjes ek delsette kinne, wat wy toch tinke dat dat toch wol in ynfolling is foar dizze regio. Helemaal goed. Ik winsk jim beiden dan hiele folle plezier. Jim ha hjir in moai plakje. Jim sitte yn ieder gefal earste rang. Dus no, jim fernuverje jim noch wol even, tink ik. Hè? Ja, ja, prachtich. Zeker. Helemaal goed. Nou, dan ha je dus even in kijkje yn hoe't it yn de regy by de rond gaat. Ja, sjoch mar ris even, al dy skermen dy sit dan just. Ik sjoch mysels wer werom, dus hiel apart dan. Al dy kamera's. Kreeg fan Harm de regy hjir, no moat ik echt ophâlde met praten, noch 20 sekonden. Dus ja, ik wit net hoe lang sil ik it dan noch folhâlde. Nee, op in gegeven momint moat je ek witte dat it gebeurd is. Fanút de regy dus in blik hoe't we dat as frijwilligers mei elkoar foar elkoar krije. En wat is it fantastysk moai wurk samen om dat mei iderien te dwaan. Wy gean nei muzyk. Wy gean nei in spesjaal optreden. En we seinen it oan it begjin al dat wy tige wiis binne dat sy hjir hjoed is. Muzyk op it podium. En as je dan muzyk ha wolle, dan moat je ek dêryn fersoargje dat je Noardeast-Fryslân sjen litte. En Noardeast-Fryslân hat sa ferskriklik folle talint. Sy die mei oan The Voice of Holland. En as ik wer weromtink oan har audysjenûmer, dan kreeg ik noch steeds pikevel. This is what it feels like. Se helle út trije stuollen fan dy sjuery dy't omdraaiden. In fjirde stoel dy't hielendal oan pún rekke troch in coach. En sy is hjir fan 'e jûn om in plaat, in nûmer te sjongen fan har nije EP dy't se ûnlangs útbrocht hat. Dy EP hyt Toon. En ik wol graach in hiel grut applaus, want se sjongt fan dy EP it nûmer Start to Fall. Hjir is Gerrie Dantuma. Will it ever be good when the rain comes down and the storm keeps crashing in? When you keep it real, how can we stop the fight when it keeps knocking on our door? It took a long, long time just to make things right, for better or worse, day and night. For a long, long time, it was time for me to see. You got a sparkling soul, so bright it blinds. Dankjewel. Gerry Dantema, mei Start to Fall fan har eigen EP. Gerry, noch net fuortrinne, want dy hiel snel even wat freegje. Ik, ik snap wol dat graach wer yn de saal sitte wol, want we binne natuerlik hartstikke benijd wat hjirnei, eh, wat hjirnei komme giet. Hey Gerry, nei de Voice wie toch wol in bytsje stil fan, eh, om dy. Hoe koe dat no? Ja, eh, ik ha op sich wol uh, allegear optredens dien, mar eh, ynderdaad, eigen nûmers hie ik noch net. It is dochs in bytsje soektocht fan watst wolst, watst leuk fynst, welke minsken by dy passe om yts mei te meitsjen. Dus no, dat ha ik no fûn. Koste even wat tiid dus. Hast Ja. tidens it produsearjen fan dyn EP, hast dêr ek noch byfoarbyld kontakt hân mei dyn coach? Fan toen út de Voice, hè? Dat wie dan Nou, Marco Borsato. Ja, net echt mei myn coach, mar wol mei Ton Dijkman. Dy hat myn nûmers ek yndrumd, sis mar. En dat is dan drummer wer ûnder oare fan Marco. Dus op dy manier wol wer. Dy manier yndirekt. No, hy yn ieder gefal wol in moaie tweet door toen útstjoerd dat er hiel trots wie op dyn nije album toen it útbrocht. Absoluut. Hey, tot slot, wêr sjogge we dy oan yn de takomst, Gerry? Oeral hoopje ik. Nou, ja, nee, ik doch hiel folle ferskillende dingen en dêr bliuw ik ek moai mei trochgean. No, hartstikke moai. Bedankt foar dit optreden. Kom sa metien oan it ein noch even wer werom. Ja. Gean earst even lekker sitten. Gerry Dantema dan, minsken. It is wer tiid foar de folgjende kategory. En ik wol je graach yn de saal even je oandacht freegje. As wy even wat stiller wêze kinne yn de saal. Dus it fersoek oan alle oanwêzigen. We binne beuzich mei nominearden te earen, sporters te earen, ûndernimmers te earen. Dus lit we dêr ek de oandacht even oan jaan. En dat we mei syn allen ek derfoar soargje dat dy minsken de ear krije dy't hun takomme. En dêrmei gean we nei de folgjende oanmoedigingspriis. En ien wêrfan it ik foar de jûn, of foar it begjin fan de jûn al sei dat ik dat ien fan de moaiste kategoryen fyn. Dat is nammentlik de Alliade Aanmoedigingsprijs foar de G-sport. Foarich jier wit ik noch wol dat we dêr in prachtige útrikking foar hienen. Dat út Dokkum wei de ploech der fan troch gie mei de grutte ear. Dodado wie dat, sy wûnen de bokaal. En dit jier hawwe we wer in nije winnaar. Sjoch it as in oanmoedigingsprijs. En dy fan 2016 dy is takend oan korfbalferieniging De Flamingo's. Winnaar fan de RTV NOF Alliade Aanmoedigingsprijs G-Sport 2016 is het G-team fan KV Flamingo's. Ik bin uh, Griet de Vries. Ik kom fan Bûtenpost, ha ik altyd wenne. En ik bin fanôf myn alfste, tolfste jier by it korfbaljen uh, bedarre as jeugdspilerke. En mei in jier of 17 bin ik uh, begûn mei jeugd begeleiden en uh, wat wedstriidsjes fluitsje en sa. No ja, dat is yn de rin fan de jierren altyd sa trochgien. En op in gegeven momint uh, hie ik 32 jier dien en toen hie ik sokyts fan, no, no ha ik myn nocht wol even. Ja, en toen kwam Gerrit Lolkema en dy hie it G-korfbal oprjochte yn Bûtenpost en dy socht noch wat begelieding. En uh, no ja, hy siet hiel krap. Hy sei, uh, we hiene in toernoai yn Grins, de Special Olympics wie dat. Hy sei, ik ha gewoan te min, dus uh, kinst net even mei. No, en ik ha mei west en ik wie ferkocht. Hiel dankber. It, ja, we ha in hiel soad wille. It giet ek om in wille. En as we dan sjogge hoe't dy spilers yn it fjild steane en se binne bliid. En se meitsje ús dus ek bliid. Hè? En op trainen dan dogge we wolris wat oefeninkjes en dan sjogge je opiens yn de wedstriid dat se dat oppakt ha. No, dat is natuerlik ek geweldich. Mar ek hoe't se mei elkoar omgeane. Want it nivoferskil is grut tusken ús spilers ek. Mar se dogge wol allegear mei. En dat akseptearje se ek fan elkoar. En as ien in bal fersmyt, no ja, dat is dan sa. Mar dy krijt even letter wol wer de bal. En no, dat fyn ik gewoan sa moai. We traine ien kear yn de wike, op saterdeitemoarn. En we ha in wurkgroep, ja, we ha in stik of tsien minsken dy't deryn sitte. En we probearje safolle mooglik om de beurt mei twa trainers te trainen. Dat we net elke saterdeitemoarn dêr steane. Wy soene der bêst noch wol in pear by ha wolle dy't ús sa no en dan helpe kinne mei trainen. En it hoege echt net allegear korfbaldeskundigen te wêzen, as it mar minsken binne dy't fieding ha mei dizze groep en in bytsje balgefoel. Ien kear yn de moanne. En per toerbeurt. Wy sitte yn in kompetysje mei de trije noardlike provinsjes. En der sit dus ek in Assen by en Grins. En, no, en, en Fryslân, in ploechje komt derby. En wy spylje om de beurt yn ien fan dy plakken. Wy sitte wol yn twa pools, omdat it nivoferskil ek grut is. Dus wy spylje yn de B-pool. En de A-pool dat is gewoan in trapke heger. En der binne teams dy binne aardich prestaasjegerjocht, mar de measte teams dy stean der echt fan wy wolle leuk balje. Wy soenen wol wat mear stipe ha wolle fanút de gemeente. We ha ek wolris even brieven skreaun, dat is de gemeente Achtkarspelen. En dêr krije we dan nei ferrin fan tiid wolris in antwurd op, mar it levert, wy krije gjin steun fan hun. Mar we moatte mei in ôfgryslik ûnderboud oersicht komme. Ja, en wy freegje dan gewoan steun foar in simpel toernoaike of sayts, mar dat sit der fanút Achtkarspelen net yn. En wy witte fan de rayonfergaderingen fan oare ferienigingen dat oare gemeenten dêr faak wol wat royaler yn binne. Dus ja, dat soe noch wolris in puntsje wêze wat in bytsje better koe. No, as we allegear in bytsje dwaan koenen sa't ús G-kuorballers tsjin elkoar dogge, dan kamen we in hiel stik fierder. Want se akseptearje gewoan fan elkoar as der ek dingen fout geane. En se bemoedigje elkoar wer. En se probearje mei syn allen der gewoan wat leuks fan te meitsjen. En dat mis ik wolris yn de reguliere sportwedstriden. Ja, dit is fantastysk fan de KVL Flamingo. Kom jonges, draai elke en famkes, draai elke dizze kant even út. En uh, je krijgt een geweldig applaus. Een prachtig mooi faantsje hier. Of ja, wat is het? Sjaaltje. Sjaaltje is natuurlijk. Applaudisseer even, het is toch fantastisch, of net? Mike, daar toch wat vregen. Wat vies nou zo mooi een korfbal? Hartstikke mooi, maar de één in de maand hebben we wedstrijden. Ik ben er soms net, maar ik, ze maken me boos. Onmoedig om te korfballen. Vies dat wel eens, vies dat wel eens moeilijk om er dan heen te gaan? Ja, soms wel. Maar als het dan best, dan is het toch fantastisch mooi dat iedereen om die heen stiert. Dan maakt ze me echt onmoedig om te doen. En ik ben op veld en ik heb een paar gescoord. Nou, maar eens even, Sherpa gescoord. Dat is zeker een applaus waard. Dan wil ik daar nog wat vragen. Wat vind je zo mooi een korfbal? Gewoon. Gewoon. Omdat je hem dan maar zo'n mooi een bal in bent. Ja. En is dat ook moeilijk, zo'n bal in zo'n korf gooien? Nee. Nee, ik dacht dat het altijd dus heel moeilijk was. Ik bedoel, daar is er heel iets god werd die maar dat is, valt wel wat aan dus. Ja, makkelijk. Makkelijk, nou, maar even dat is echt, echt, echt topsportmentaliteit. Bouke, als het goed is... Ja, dat is goed. Ik zou zeggen, haast al een prachtig mooi award. Ah, ik vind het een fantastisch apparaat. Je wordt, ik vlocht gewoon, ik stel met de recht tijd, maar ik gewoon even vlocht. Ik let hem al vast in. Ik let hem al vast in. Ja, fantastisch jongens. Korfbalvereniging de Flamingo's, mij ik een G-sportteam. En wat een Willem. Nou, we had correct zien kind. Het filmpje, het god, er zit zo vol in. Zorg het nog eens weer waarom op uw YouTube kanaal. Dat wordt fantastisch. We willen de award natuurlijk officieel uitreiken aan Jim. Correct, dan zat het gewoon bij de orencategorieën gebeurd. Waarom zoeken we dat net van? En daarvoor wil ik graag een heel groot applaus voor de uitreiker van deze categorie. De directeur van Talant Oost-Friesland, Auke Jelle Kingma. Ja, Auke Jelle, daar staan we weg. Krijg de vorig hier. Klopt. Ik zeg, we staan nog aan de zijkant al even te wachten en te zien naar het filmpje. Dit is genieten, toch? Dit is alle geweldig prachtig. Het is zo mooi dat mensen bij een beheining niet in Friesland wijnen. En bij Talant hebben we er 2600 hè, in heel Friesland. En daar binnen ook bij organisaties, alle je cliënten die daar leven. Maar dat ze de kans krijgen om te sporten en te bewegen. Nou, soms moet ze onmoediger worden. Dat gaat goed, jet. Ja. Maar dat gebeurt ook met zo'n jongen, hè. Prachtig is het. Geweldig. Waar halen ze nou het meeste voldoening uit in hun werk? Nou, wat denkst? Dit. Dit, hè? Hè, dit soort jong, dus nodig je me takken meer maar weer uit. En dan zit je de oormoedigen. En dan ben ik er weer bij. En weer mijn check. En misschien ook wel wat extra's. Maar dit binnen de mooiste jong die dat is. En de echte voldoening, die gaat natuurlijk om... Ja, cliënten die het ik dus joch, hoe die is, die het mij doch in de samenleving. Want daar gaat het om. Wij leveren je zorg, dat doen wij goed, dat doen we zo goed mogelijk. Maar daaromheen hebben we ook een hele groep mensen nodig. Vrijwilligers, sportverenigingen, orenverenigingen... die het cliënten, de meesten met een beperking, mij dwaan litten in de mierskip. Daar gaat het om. Dus hoe belangrijk is het dan dat een vereniging als de Flamingo's een G-sportteam had? Ja, superbelangrijk. Het is echt een enorm mooi initiatief dat ze dat doen hebben. En het gaat net alleen nog om verenigingen met een G-sportteam, maar het gaat eigenlijk ook om het vregen van mensen met een handicap, van commerciën. Misschien kennen sommigen ook wel in een gewoon team mee sporten. Ja. Ik tink dat we mar net de spanning langer opbouwe moatte. Oké Jelle, ik jou dy dizze award oan oer. Mar sa as beloofd, it spannende muzykje. Want ek dizze útreiking dogge we offisjeel. No, it wie al in bytsje net mear in ferrassing, mar dêr komt er, hè? De winnaar fan de RTV NOF Alliade Talant Aanmoedigingsprijs is foar de G-sport fan it G-team fan de KV Flamingo's! En ik sil de meast entûsjaste. Ik, ik hoech dêr net mear oan te moedigjen, hè? Dizze kin in sjek jaan, mar ik ha noch iets ekstra's derby. Ik haw in tas meinaam. Ientsje stiet hjir. De oaren dy stean yn de rûmte hjirachter. Ik ha der 14 meinaam. En der sit in bidon yn. En dy tassen dy woe ik jim ek noch overhandigje. En der stiet op, voel je goed. No, dêr giet it om. No, dy kin mei nei de sporthal. En mei ik namens de G-team jo hartlik bedanken. No, graach gedaan. En ik folch altyd alle wedstriden fan de earste. Moarn net earder ek wer in wedstriid. Ik bin derby en ik ha noch in wedstriid Olympia Twizel derby. Jou ik dy de tas. Jou ik dy it belangrykste, dat is de sjek. En, ja, my hast hulp nedich, hè? Hiel team om dy hinne. Del mar út. En de award. Noch in kear, in applaus. De oanmoedigingspriis fan de G-sport. Hy is foar it KV de Flamingo's. Sjoch ris even, de blommen komme derby. Ik ha hjir noch in oarkonde. Wa nimt de oarkonde mei nei hûs ta? Nim mar, ja, dy moat ek in moai plakje ha. En ik wol it ek noch kompleet meitsje, want der moat natuerlik ek wat moais by de klup stean. Dy wolsto ha, dat fynst in moai ding. Helemaal goed. Dat stiet echt op dat jim de winnaar binne mei in sjek fan Level Sportswear, 250 euro. Kin dan moai nije sportklean keapje. No, do bist der wol bliid mei, tink ik, hè? Ja. Hartst, iedereen hartstikke bedankt foar alles. En ik wol de minsken dy't ús útkozen hawwe hiel hartlik bedanken. De Flamingo's! Prachtich moai, dizze oanmoedigingspriis foar de G-Sport. Dat is echt fantastysk, de KV Flamingo's. Ja, ik moat noch ien kear in grut applaus. Hè. Dizze hat gewoan echt keihurd, keihurd, keihurd fertsjinne. Wat we ûndertusken ek natuerlik seagen steeds by dizze sport- en ûndernimmersferkiezing wie dat der natuerlik prachtich moaie filmkes makke wienen. En dan binne dy filmkes best wol koart, mar dan is it op papier eigenlik best wol hiel muoilik en yn de praktyk noch folle muoiliker om sa'n filmke tot stand te bringen. En dan giet der helaas ek wolris wat mis. No, dêr hawwe we in hiele leuke kompilaasje fan makke en dy wolle we jim absolút net ûnthâlde. Wy binne de ienste timmeryndustry yn de houtskoletbou. Wy ha in FSC-sertifikaat. Wy dogge mei oan. Oké, ik gean nij betinken, dan was dat waar. Nee, precies. Wy probearje bedriuwen te ûntsoargjen yn syn algemeen. En Dwaan goed, hè? Begjin dan goed. Ja. Elektrische bakfiets. Uh, ja, en ja, shit. Ja, sis mar. Ja. Nee, want sa bin ik hielendal net, man. Ik lykje Donald Trump wol. Spouwisolatie, flier, gevel of dakisolatie. It wol net, hè? Ofsjoen fan de super kwaliteit haren en uh, goh, dit wordt even wennen, hè? Even nog een keer. Uit, uit onze regio. Sorry, uh, moet even denken hoor. Doen we nog even een keer. Ja. En die worden precies op maat maken, die we verliemen hier in eigen werkplaats. En uh, die haar vinden hun tapassing worden. Ja, maar we doen prinses Ik, zal, ik, zal, ik roep steeds het Joost van Harinxma kanaal. Ja. Wie dan net het PM kanaal. Ja, ja, ja. Ja, ja precies. Ja, ja. Mijn naam is Gijzer Moorman. Ik ben mede-eigenaar van Isolatiehandel van den Berg. En wij gaan bouwmaterialen groothandel in isolatiemateriaal in de breedste zin van het woord. Ja. Zal ik die nog even een keer doen? Die meeste wel. Want hij mag helemaal niet Fries, hè? Ja. We hadden een uniek concept. Ons kundig en. Ja, de telefoon. Ja, ik, moet, ik zet hem En daarvoor hebben wij Jim steun nodig, dus. Stem op ons, ga naar uh, RTV. Uh, ah. Hij was perfect. Ja, wat goed. Nee, We hadden het hier toch? Ja, ja. Dus ik kin it gewoan. Uh, we gean op nee. We De tweede vraag stel ik noch in kear. Goed. Ja. Nou, goedemiddag. Die hebben we nog een keer. Ja. Ja? Ja. Je moet op u stemmen omdat wij er in eigen werkplaats unieke producten maken. Nou, dat moest wel leuk. Ja. ja. Ik weet net dat het in één keer lukt, ja? Nee, maar dat hoeft net. Oké. Dat mij wel. En een stem op mij is ook een stem op mijn hele team. Zowel op sociaal gebied. Nee. De door styling, maximale inzet van de social media. En ja, dan ben ik hem kwijt. Stem. Stem op u. Op u. Nou, dat weer dus. dat weer. Die al loyaal, heel sterk met het bedrijf verbonden ben. En wat wil ik meer zeggen? Wat ben jij weer goed? Ja, ben weer goed, ja. Ja, uiteindelijk is er net een prijs van, jongen. Maar er weer één van de aanwezigen hier in de zaal, één van de genomineerden, die het wel compleet fout loopt, het filmpje. Daar wint ze eigenlijk in 4 minuten met de kleer. En dat maakt toch ook wel mijn applaus beantwoorden worden. Dat wie Siebe de Jong voor de Kollum Koerier. En het lijkt het zo makkelijk, maar dat is het absoluut net. En ben we ondertussen al de volgende categorie, de cultuurprijs. En naast me zit Kees Dekker van de Open Strijk, het Goorta Kees. Ja, dat klopt. Open Strij in Dokkum, het Centrum voor Muziek. Waar wij muzieklessen verzorgen voor de bewoners van Ferwerderadiel, Dongeradiel en Schiermonnikoog. Kees, vroeger wie de muziekschool natuurlijk ja, gemeen goed. De band ging, of je ging als band eigenlijk automatisch, ik wil naar de muziekschool. Want wie bij ons vroeger was, daar zit ik dan even heel eerlijk erbij. Wat merkt het nou bot, dat protest van ja, de iPad-generatie, zou ze dat maar mooi weer nemen? Nou, dus juist wel dat de band alles vinden kennen wat ze willen. Ze kennen al hun grote helden voortdurend besjen. En de verneemt dat alles wat ze daar sjoggen, dan denken ze dat ze dat voortdurend kennen. En zo werkt dat net. Dat soort hetzelfde wijze dat een hele protte voetbalwedstrijden sjost, dat dan goed voetbal kerst. Zo werkt dat net. He, dus door maast, als je een instrument goed beheersen worst, als je goed muziekmaatje worst, mag dat gewoon oefenen. Dat mag een hele protte oefenen. En dat moet helemaal van dij worden. En dat kost gewoon tijd. En daar ben wij voor, om die daarin te begeleiden en dat tot een goed eind te brengen. Je moet ook de iPad er wel bij stiekem? We hadden de iPad er wel bij staan, want we kennen nou alle minuut voortzien wat de grote helden ik doen. En ze lezen alles uit, ze doen die alles voor, maar er is nog wel een docent nodig die het paard mij die uitziet. He, die bepaalt wat handig is op dit moment voor die om te doen. Nou, dan hebben we nou inderdaad de cultuurprijs. We hebben nou naar Tak in, Open Straaien en de Waardzang. Van waarom ben je hem hij komt nog sponsor van deze prijs? Nou, wat ik zei, dat internet, we zullen de grote helden wel, maar die staan natuurlijk een heel eind van hun af. En ik denk dat ben ik voorbeeld in hun eigen omgeving nodig ga. Meesten die ze kennen, meesten die ze oerdijs zien komen, maar die ik goed muziekmaatje kennen, zodat het een beetje dichterbij komt. En daarom vind ik dat we vooral de cultuurhelden uit de buurt, die moeten we ik eren en die moeten we zien leren. Nou, laten we diegene net langer in spanning, want die zit hier in de zaal. Maar waar diegene zit, dat weten we net, want het is eigenlijk een hele gemene categorie. Het publiek had namelijk stemmen mochten waar volgens hun eerd worden moest, omdat ze een bijdrage leverden onder cultuur in Noord-East-Friesland. En diegene die doet het op een dusdanige manier dat hij daar echt voor in sintjes zetten worden moet. Dus vandaar deze nieuwe categorie, de cultuurprijs. En waar oors, als je een Utrechter ziekje, kunnen we vregen dan deze man. De man die eigenlijk cultuur ademt. En daarom wil ik graag een heel groot applaus voor de burgemeester van Kollumerlân CA, Bearn Bilker. Ja, meneer Bilker, goeiejoen. Goeiejoen. Dat zit ik toch goed als cultuur, leerzang, maar jou echt helemaal tot het dak daar wezen dat we zo'n categorie hebben. Nou, daar ben ik heel blij om, want ik weet, dat weten we al jaar, dat in Noord-East-Friesland gewoon ik helemaal synoniem is met kunst en cultuur. Er gebeurt hier een heel soort en ik weet ook dat er in dwarpen nou een griezelig soort plan smeed worden en van 2018, hè, culturele haatstad, Friesland, culturele haatstad. Ja. In uw hele regio Noord-East-Friesland gebeurt aanstaan een heel soort. Nou al, maar in dat hier, top. Dus die prijs moet er komen. Punt dus. En dan gaan we in verrassen hier. Hoe denk je dat die persoon reageren gaat? Want die weet het dus echt nog net. Ja, dat is moeilijk. Want eh, als ik hier in de zaal zitten zo en ze zo'n mij samen uitroepen, nou, dan, wie, dan wie ik even helemaal droog. Ja, dat snap ik inderdaad. Uh, laatste vraag. Um, kunnen wij, hebben we genoeg cultuur hier al in Noord-East-Friesland? Kunnen wij er genoeg van genieten? Is het ook toegankelijk voor u? Ja, het is heel breed. Hè? Het is keus, het is cultuur. Maar het mooiste is van cultuur in Noord-East-Friesland, en dat meen ik oprecht, dat het vanuit de mensen zelf komt. Uh, organisaties, maar vooral ook dorpsbelang, maar ook spontane ideeën. Wij doen in, in Oud-Waard een verhalentocht, halve februari. Iedereen is welkom. Bij deze. Maar dat geldt ook voor buren, werd een heel soort gebeurd. En het gebeurt overal. En in Dokkum, die admiraliteitsdagen, wat er on, on, ja, letterlijk het woord amateurs, dus liefhebbers, gebeurt. Ik stier altijd versteld. Dus eh, we kennen nog een heel soort haar en dat komt goed. Helemaal goed. Nou, ehm, een bijzondere categorie dus. Ik zou zeggen, we beginnen met spannende muziekje. Meidje, alsjeblieft bekend wat die prijs krijgt. De winnaar van de RTV NOF Open Strijen Woordzang Cultuurprijs van het jaar 2016 is... Atsje Lettinga. Atsje Lettinga. En ze zit hier in de zaal, weten we. Of ze zit er ergens achter. Val mij daarachter. Oh, en daar komt zo'n. Ik ben zo blij dat ik Atje nou een weekend net zien had, want ik weet net dat ik het geheim houden kent hier, want deze wist ik dan stiekem wel. Atje, komt erbij. Jump het podium op. Dames en heren, Atje Lettinga. Zeg wat ze doet. Atje Lettinga. Wat fijn dat we elkaar je treffen op het podium. Van deze geweldige prijs. Want ik wil toch even vertellen waarom. En je bent nou stil, maar dan ben je nog stiller. Grote rol op het cultureel merk van heel Noord-East-Friesland. Ze komt uit Boedenpas, maar dat zei niks. Ze is overal actief. Ze had een enorme kwaliteit in haar werk. En ze neemt een heel soort initiatieven. En daar zie ik echt versteld van. En ook heel verschillend. Muziekplaats haptotherapie. Workshops, feestjes, bennenfeestjes. Je knikken, dus het klopt alweer. Korenfestival in Burgum. Mooi. ze bevestigt alles. Maar ze had ook een liedskreum. Burgum had meer. En om natuurlijk Burgum op een kaart te zetten. En dat is slagen, want het noemer wat populair. Het was een succes en het kwam dit hier, of hier dus, op nummer 42 in de Frieske top 100 van Omroep Friesland. Ja, Mooi. Maar, Aatje keer meer. Aatje is regisseuse van Iepenloftspul. Dus net al jongen. Liek als het Iepenloftspul Spetters. Ja. Nou, mooi. Als een keer nee zei, dan jij het wel. Ja, ja prima. Ik, ik zal er stiekem iets tussen zetten wat net klapt. Oh, een test. Die quiz komt aan, Bilker, ja? Iepenloftspul van Brandgem. En dat is verneemd Iepenloftspul in Brandgem. En ze zijn nu al aan de gang, maar de tarierings van 2019. Klopt dat? Ja. Ik dacht eerst komt 18. Nee, nooit. En de beroemde musical Esther in Boetenpast. Ja. ja. Goed. Oh. Dat weer Esther. En, en dan dat ze ook nog een bijdrage aan het wiet verneemde Nijierse revue van Kort Tertille. Ja, ja, en ze wie, ze wie koor- en orkestdirigenten bij het spektakelstik De Dwerskop bij het Aquaduct bij Burgum, zelfs bij de Centrale As. En nog actief Foodwalk, Boetenpost en Kalm. Dat had ze haar oeriselijk voor inzet. Nou, het is duidelijk. Hè? Zij kan net die cultuurprijs missen. Die moest ze haar. En hartstikke verzinnen. Geweldig. Dames en heren, Artje ja. Fantastisch. Lokwenske. Ik bewonder jou zeer. En zet vooral terug. Ik kom terug. En wij maar praten eens een keer. Ja, doe maar. Jeetje, Artje Lid en we zien je de meester zelf natuurlijk eerst. En we zien het belangrijk. En dames en heren, maar een groot applaus voor deze heldin. Voor cultuur Noord-East-Friesland. Een oorkonde kreeg erbij. Ja, daar staat het ook op. Blommen kreeg ik nog. Dit wordt even wat. Want we hadden de handen vol. We hadden ook nog een envelop. De envelop, hè? De envelop. Maar dat was het net. Daar staat de officiële uitslag op. En Marlinde had nog wat voor die. Dan kost even het eten. Dan kreeg ze een dinerbon te waarde van 100 euro uh, bij de piramide. Dus daar kist even lekker uh, even smikkeling in. Nou ja, standaard vraag. Schrok dus. Nou, ik neem mee van die oer, mag je dat even? Ja, ik ben regisseur, hè? Ja, de regie, helemaal goed. Ja, ik wil... Uh, ik, ik, kwam hier namelijk naar samen met Sander. En Sander is mijn uh, wederhelft, maar ook mijn uh, medepartner in crime. En uh, wij, ik hier namelijk een zakelijke afspraak voor een project in uh, West-Rijn voor 2018. En En sa wie ik hjir. Dus ik tink fan, wat is hjir drok, wêrom hawwe we dat no hjir útsocht, dat is helemaal net handich. En, dus ik hie eigenlik de smoar yn, om it mar even plat te sizzen. Mar ja, toen begreep ik wol fan, it is wol de bedoeling dat ik hjir bin, mar ik wit natuerlik net wêrfoar. Dus ik bin wol hiel ferbaasd. Ik stean hjir no hiel stoer, mar leau mar dat myn hart fan binnen hiel erch klopt. En ik, ja, ik bin echt super, super, super blij. Ik kin, ja, it is gewoan fantastysk dat dat sa opmurken wurdt dat ik dat allegear doch. En dat der safolle minsken sokke moaie wurden foar my ha. Ik fyn dat echt hiel, hiel bysûnder. Dus uh, dankjewol. Dankjewol. En uh, ik hoop noch hiel lang uh, sokke moaie dingen mei hiel folle moaie minsken te dwaan. Want ik doch it noait allinne. En ik wurd no hjir wol foar uh, nei foaren helle. Mar ik doch it noait allinne, leau dat mar. Dus uh, ek bedankt foar alle minsken dy't altyd mei meiwurke en dy't ek uh, my dêryn stypje en alle enerzjy my dêryn jouwe. Dus ik hoop noch hiel lang derfan te genieten. Dankjewol. Atsje Lettinga, dames en heren. Spring maar achterop bij mij, achterop mijn fiets. En ik Bauke, weet nog niet waar we Bauke, naartoe gaan oh, samen, Bauke. maar dat boeit me ook Oan de kant, oan de kant. Heel de kant. Ja, nee, nee, ja, nee, daar komen we. Oh, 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 hou ongelukken. Beetje aan de kant, ja. Ja, nee, we gaan nog een fiets. We gaan nog een fiets. We gaan nog een mooie fiets. Ja, oan de kant. Hey, maar, oh, nou, dit, dit geeft me best. Oh, ik kan wel wielrenner worden. Hey. Ja, maar ik denk, ik neem, ik kwam deze fiets in. Ik denk, ik neem mijn man naar voren, daar ik hem uitschillen. Een fiets in en die neemt toch gewoon mee? Ja, hij staat net op slot, dus ik denk dat ik hem uitschillen. Die is toch van Ian? Ja, die is inderdaad Die van is Ian. toch oud? Nee, maar jou om toch aan voor dat wie tot de prijsvraag. Oh. Ik denk, daarom neem ik hem mee. We zijn mee op het podium, zet ik hem. Nou, ik even zien, of niet? Mij. Goed, sa. Jongen, jongen, jongen. Is geen plaatje? Ik vind het een mooie fiets, maar we applaudisseerd worden. hè? Ik vind het een mooie fiets. Want dat het goed is, en ik ga even net mijn kaartje in de boezem, maar daar hien we inderdaad in het RTV Nof magazine kon ik mooi doen een prijsvraag en daar voel een prachtig mooie fiets te winnen van Meindert Fietsspecialist. En ja, die geven we nou overhandigen aan de gelukkige winnaar. En daarvoor wil ik graag Johan Terpstra hier even af van Meindert Fietsspecialist. Mag ik hem zal ik hem beet houden? Ik had een stonder, dat kerst me geld. Ja, tjie, dat, daar had de man gelijk in. Dat ik er zelf niet op kan ben natuurlijk. Ja. Nou, dat is net in het draaiboek in ieder geval. Dit werd daar maar op houden. Hele toekomstwerking. Dat is echt dom. Ben ik er zuiver van, oh Johan. Hey, hè, bedankt. Heel graag in. Maar deze prachtige fiets. Hey, Johan, hou is net lang in die spanning. Meesten Koen mooi doen onder de prijsvraag. SMS'en, nou, ik weet het nog maar net helemaal niet de holle meer. Meer dan 23, 22. En dan maken ze kans op deze prachtige fiets. Wie had deze prachtige fiets won, Johan? Ik weet het net. Oh jee. Is dat net drukker hier, Johan? Nou, dan pakken we toch even de kaartjes uit de boezem, hoor. Ja. Ja. Ja, weet het ook. Hey, we doen de vraag nog een keer. Johan, dit is net langer in spanning. Waar is de winnaar van deze prachtig mooie fiets? Dat is Jelle Meinersma. Jelle Meinersma. Ja, ik geef jou applaus. Van harte gefeliciteerd. Je zit er. Ik hoop dat er naar het, ik hoop dat er naar het zin is. En nee, volgens mij kan je daar al wel een prachtig mooie fietsen. Helemaal tevreden. Nou, ik heb een idee, want we moeten nou echt vooral. Johan, hartstikke bedankt voor het uitreiken. Namens mij, de fietsspecialist. Volle veilige kilometers zitten we dan. Nou mag ik weer waarom. Dus nog wie me voorstel, als Jo nou fietsen gaat, dan ga ik achterop. Is dat een idee? Ja, doen we. Ja, nou dat doen we. Zijn nog dit goed, Jit? Ja, ik hoop dat dit goed wordt. Er staan er wel even in, had Jet. Oh, waar heb ik nog een blomke? Kan je dat er nog bij horen? Ja, dat is voor de vrouw natuurlijk, hè? Ja, nee, dat maakt wel. Als kan je naar thuis komen. Nou, dan zitten we Jo eerst. En dan ga ik achterop. Nou, en dan beet horen en dan geven we dan, hè? Jou zijn we een applaus, Ja, dames dat wordt en hartstikke heren. De goed. winnaar van de fiets. Volgens mij ben ik een beetje te zwier. Helemaal goed. Een nieuwe fiets. Nou, hij is eruit. De fiets is eruit. Dames en heren, jongens en famkes hier in de zaal live nog steeds van Uts, de Westereen, de Old Dutch. We hebben die vlagjes. We hebben die vlagjes. Want we konden er even een soortje van mij zien. Nou, laten we het zo net nemen, maar we konden die quiz even doen. En het is het klassieke petje op, petje af. Alleen nog in dit geval is het vlagje op, vlagje neer. En daarom wil ik iedereen vragen, maar in ieder geval hier vooraan, want die hebben namelijk de grootste kans, steen te gaan, want die ben automatisch namelijk een kandidaat voor de quiz. Dus iedereen die een stoel had, mij een vlagje, kon even steen, want we gaan de grote RTV NOF quiz doen. Ja. Het principe is eigenlijk heel erg simpel, dames en heren. Ik jou je mijn stelling. Daar bent telkens twee antwoorden op mogelijk. En je meidje een keuze. Iedereen die het fout had, die gaat zitten. En als je het goed had, dan blijf je gewoon staan. Dus laten we maar beginnen. Voor direct mij de eerste vraag. Zaterdag 8 oktober wie de officiële opening van de centrale as. Is dat vlagje omheeg wier of vlagje naar beneden net wier? Dus omheeg is wier, naar beneden is net wier. 8 oktober, zaterdag 8 oktober, weer de officiële opening van de centrale as. Hou de vlagjes omhoog, als je hem denkt dat het wier is. Hou dat vast. Iedereen die het vlagje omhoog had, gaat nou zitten, want het weer net weer. Wat wie het dan, Bouke? Nou, het wie gemeen. Het wie vreed zo'n oktober. Het wie een dag eerder. Het wie een dag eerder. Dus we hagelen een kaalslag. We hagelen een kaalslag. Ja, dit ik eerlijk zijn, dat dacht ik. Dan doen we de tweede vraag. En dan stel ik hem toch even in het Nederlands, want dat gaat een beetje makkelijker. Rond het jaar 1000 werd de verdedigingstoren Schierstins in Veenwouden gebouwd. Het is de nog enige overgebleven verdedigingstoren in Friesland. Is dat waar, omheeg of niet waar? Dan is het naar beneden. Dus waar is omheeg, niet waar naar beneden. Ja, is iedereen eruit? Nou de keuze maken. Schierstins, enigste overgebleven verdedigingstoren. Het is inderdaad weer, dat klopt helemaal. Ja, dus iedereen met vlagje naar beneden gaat zitten. Dan komen we weer. We gaan gauw terug naar de volgende vraag. Het is weer waar of niet waar? Tijdens de Admiraliteitsdagen 2016 waard er voor het eerst een boord inzetten dat geschikt wie maken voor mensen met een beheining. En de naam van dat schip wie de Markel. Is dat wier of net wier? Vlag omhoog is wier, vlag naar beneden is net wier. Nou je keuze, meidje. Het goede antwoord is, ik zie jullie een heel snel verhoren. Ik hoop dat er nou spijt van krijgt. Het is wier inderdaad, ja. Dus naar beneden, mij zitten in. Ik zie een gedeelte van Colm al aanvallen, helemaal goed. Nou, de bloed nog een PS in De bloed nog een PS in. Dan mogen we er toch nog een vraag in doen. En die gaat door de gemeente Ferwerderadiel. In de gemeente Ferwerderadiel stien vroeger trije kloosters. Is dat wier of net weer? Dus stien er vroeger trije kloosters in de gemeente Ferwerderadiel. Dus wier is omheeg, net wier is naar beneden. Het antwoord is wier. Dus stien inderdaad vroeger trije kloosters in Ferwerderadiel. Oh, vlagje naar beneden, maar ik ging zitten. Ja. Oh, dit ten het hut uit hier. We hadden nog maar een peer. Ik zie hier voor in staan. Dat is 1, hier dat 2, 3, 4, 5 daar nog 1. Nou, nog 5? 5 kandidaten. Goed best. Ja, goed. Vraag 5. Maar Hou vol. De gemeente Achtkarspelen telt 12 dwarpen. Vlagje omheeg, wier. Vlagje naar beneden, net wier. Dus de gemeente Achtkarspelen telt 12 dwarpen. Wier of net wier? Ik zeg treien. Wat is de keuze? Daar achterin, ja, oh, die weet het net, die gordel zitten, die houdt al over. Nou, dat ken ik. Ik zie hier een verdeeldheid. Hier heb ik 2 wier en daar heb ik 2 net wier. Het is net wier. Ah. Dus we hebben nog 2 kandidaten. Het binder Alven namelijk. En de instjonker zit hem in Gerkes Kleester Stroobos, wat officieel als in dwarpsjongen wordt. Dus het binder Alven. Heel gemeen. Dan ben er dus nog 2 hoor ik dat goed begreep, Bouke, of net? Ja, klopt. Er zijn nog 2 hoor. Oh, oh. Oh, daar heb ik Oh, nog. Sorry. Oh, sorry. sorry. Ja, het is dat licht, hè? Ja, we ja, draaien dus draaien. door. Draaien. Oké. Heel goed. Dus zoen we theoretisch 1 oor haren kennen naar deze vraag. Ja. Dat ken. Daar komt ie. De polder Nieuw-Kruisland is rond 1778 bij Kollumerland toegevoegd. Is dat wier of net wier? Wier is vlagje omhoog. Net wier is vlagje naar beneden. Het is... Oh, ja? Draaien vlagjes omhoog. Zullen we draaien omheeg? Alle draaien omhoog. Als het nou één slim is en een... Nee, en daar naar Nou, beneden. daar naar beneden. Oké. Ja, Dus dit kan de beslissing worden. Kan zeker de beslissing worden, want het is net wier. Het wie in 1578. Ja! We gaan winnaar! We gaan winnares! Winnaar, kom naar voren! Even de prijs, ik zal de prijs ophalen. Kom maar gauw in bij, kom gauw in naar voren. Kom gauw in naar voren. Nienke, nu maakt weer naar voren. Nienke, van Instijlmakelaardij. Toen wist ik nog genomineerd. Nou, om het dan maar goed... Het had zo wezen, maar Nienke... Du hast de RTV NOF, NOF quiz won. En daartoe kreeg je van de slager in, in enorm heel moai pakket fan slagerij Van Poelen út Feanwâlden. Dus út hannen fan Melinde, alsjeblieft, nim him alsjeblieft oan. Hy is hielendal foar dy. Grut applaus foar de winner, Nynke! En dan gon ik even wat. Uh... Krijg je de vraag, go naar achteren Bouke? Ja, dat moat even. Rin eens even naar achteren. Ik rin eens even naar achteren. Want ik gon eens even dwars troch dy seal hinne. Um, dy seal dy't best wol uh, grut is. Hy is ek in bytsje waarm ynderdaad. Mar dat makket niks út. Want as we it waarm ha, dan gean we natuerlik ek wat mear drinken. En dan sykje ik even nei uh, ús útbater. En wêr is Melle, jonges? Melle, Melle, Melle. Dêr is er. Ja, Melle, ik gean even nei dy ta. We gean der even uh, achter Melle, we gean dêr even hinne. We gean even, even dêr hinne. Hielendal goed. Ja, hjir, nee, hjir mar, hjir mar, hjir mar, hjir mar. Ja, kom hjir mar. Ja, hielendal goed. Ja, it mei wol even, dames en hearen. Ús gasthear fan fan 'e jûn, Melle hjir fan de Old Dutch. Hey Melle, twadde kear, foarrich jier wiene we hjir ek al. Wat fantastysk om it hjir wer wêze te meien. Ik, de fraach oan dy, hast it wat nei dyn sin? Ik fyn it fantastysk. It is gesellich. Ja, miskien wat rumoerich foar jim, mar it is wol gesellich. It is gesellich, dat mei ik wol in bytsje natuerlik, hè? Ja. Hey, wat fynsto no it leukste as ûndernimmer wêze? Want we ha hjir fan 'e middei al even lekker ite mochten. We ha natje en in droogje, alles. Wat is foar dy no, wannear is dyn jûn slagge? Ja, myn jûn is slagge as jim moarn sizze fan wy komme folgjend jier wer. It wie moai en uh, alles is slagge, dan uh, is it foar ús ek slagge, ja. Hielendal goed. Hoefolle man personiel hasto ynmiddels? Uh, man as 12, 13 yn totaal. It fariearret wolris wat, mar ûngefear, ja. In moaie fêste ploech dy't dy der trochhinne sleept. Ja, allegear leuke, jonge, flotte, flotte meiwurkers. Leuke, leuke keukenteam. Ja, hartstikke leuk. Ik ha toarst. Hast ek in Rivella foar my? Rivellatsje, seker. De cola mei ik net ha, want myn frou sit thús ek mei. Want dan krij ik wer op 'e donder. Ja, mar de Rivella. Ja, oh lekker Rivella. Ja. Lekker light. Hè? Bytsje frjemd, mar wol lekker, hè? Sa is it. Oh, lekker. No, dy sit goed fol. Dat uh, makket niks út. No, dan nimme we ien fan. We priuwe him even. Ja. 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 Lekker, Melle. Hey, dankjewol. Wy gean gau. Ja, proost. Hielendal goed. En de rest, ik proost natuerlik dy in bierke fan Melle hat. Hè. We gean troch mei de folgjende kategory. En dat is best wol in moaie kategory. We gean namlik nei de kategory ondernimming fan it jier. We hiene de ûndernimmer al hân, mar no yn it grut. De ûndernimmer. Welk bedriuw giet der dit jier mei troch mei de ear en folget Probo út Dokkum op dy't foarich jier wûn? Dit binne de trije genominearden. Kollumer Koerier. Dit bedrijf in Kollum heeft zich gespecialiseerd in het vervoeren van kleine tot grote pakketten in zowel Nederland als daarbuiten. De onderneming is innoverend met een overzichtelijk volgsysteem in de auto's. Knelpunten in het verkeer worden op tijd gezien, waardoor chauffeurs files kunnen vermijden en sneller bij de klant zijn. De Kollumer Koerier is niet meer weg te denken uit Noordoost-Friesland. Uniek is dat het bedrijf 24 uur stand-by staat, over korte lijnen beschikt en een zeer hoge service levert. Het woord nee komt niet voor bij deze onderneming. Haitsma Beton. Deze onderneming in Kootstertille is gespecialiseerd in het ontwerpen en produceren van prefab betonnen elementen, barriers en heipalen. Haitsma Beton is bij de bouw van vele kunstwerken betrokken. Bijvoorbeeld de gekromde liggers en randliggers voor de ovonde bij Quatre Bras op de centrale as. Het bedrijf is met ruim 100 jaar expertise een solide factor voor de bouw en infrastructuur in Nederland en omringende landen. Die positie dankt het vooral aan pioniersgeest en ambitie om klantgericht te denken en te leveren. Isolatiehandel van den Berg. Dit bedrijf in Marrum is uitgegroeid tot een begrip binnen, maar ook ver buiten de regio. Van den Berg koopt grote restpartijen isolatiematerialen op. Dankzij een eigen zagerij zijn vrijwel alle maten op voorraad en daar zit de kracht van de onderneming. Bovendien wordt door eigen transport een snelle levering gegarandeerd. Door isolatiemateriaal te bewerken en nieuw leven in te blazen is Van den Berg onderscheidend in haar branche. Persoonlijk contact en advies, maar ook personeel uit de regio is onmisbaar voor deze onderneming. En dan binne we dan by de ien-nei-lêste kategory, de ûndernimming fan it jier. Neist my Siebe de Jong. It is alles foutloos yn it filmke, dat wie al in applaus wurdich natuerlik. Mar wat dochs wol in aktueel tema tsjintwurdich is, is duurzaamheid. Hoe duurzaam kin eigentlik in koeriersbedriuw wêze? Wy ride mei stik of wat auto's mei dual fuel. Dat is diesel mei gas. En ja, dan bin je toch mei it miljeu bezich. En je probearje sa min mooglik papier te brûken en ja, dêr binne we wol mei bezich. Ek in oantal kilometers, safolle mooglike ladingen, spilet dat ek noch in rol? Uiteraard, de auto's moatte fol. En hoe mear klanten yn ien auto sitte, hoe better it foar ús is. Dus de auto's binne fol op 'e dyk? De measten wol, ja. Hartstikke moai. Dan rin ik even nei, gean ik nei Wim. Yn hoefiere kin in betonbedriuw dan duurzaam wêze? No, dat kinne we hiel goed en dat moatte we ek. Dat wolle we. It wurdt ús ek oplein troch de norm en regelgeving. We sjogge bijvoorbeeld nei it hergebrûk fan materiaal. Dat is best wol muoilik yn dy soart muoilike produkten. Mar we binne toch sa ynnovatyf dat we dêr toch wol yn slagje. Dus eigenlik is ek beton al hiel ja, duurzaam. Beton is enoarm duurzaam. Alles wat je fan beton meitsje, kinne je hergebrûke. Dat jildt foar it gebroken materiaal. Hè. Dat beton kinne je yn stikjes brekke en dat brûke je wer yn in nij mengsel. Dat jildt foar it staal. Alles wat je yn beton tapasse, kinne je wer opnij brûke. Duurzaam bezich dus, Haitsma Beton. Nou, dan kom ik even by Romy. Dan, ja, in bytsje klisjeefraach dan natuerlik, mar yn hoefiere isolaasje kin dat dan ek duurzaam wêze? Want je ha toch it idee dat it in gemyske substânsje is wat dan tusken jo muorren sit bijvoorbeeld. Nou, ik ha der isolaasje by, watsto eigenlik wol hielendal mei ynpakt wurde kinst, ja? Oh, dat soe gewoan oandwaan kinne dus? Ja, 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 dat falt wol mei. Der binne ek ekologyske isolaasjematerialen, mar isolaasje is natuerlik hiel duorzaam foar de lange termyn. En dat dogge wy, wy tinke yn lange termyn oplossingen en dat dogge we mei ús klanten, want úteinlik mei mekoar, dus klanten en bedriuw, soargje derfoar dat we op 'e lange termyn soargje foar minder enerzjyferbrûk. Dus alle trije stik foar stik duurzame bedriuwen. En dan is dan no de fraach, ja, wie wurdt de ûndernimming fan it jier? Ja, wa folget Probo op? Foarich jier út Dokkum giene sy der mei de titel fan troch. En wa mei dit jier dizze fantastyske bokaal mei nei hûs te nimmen, mei it bedriuw te nimmen, de ûndernimming fan it jier 2016. Foar de útrikking fan de RTV NOF Hellema Notaris Undernimming fan it jier. In grut applaus hjir foar de útrikker, notaris Sietse Hellema. Hellema, dêr steane we wer krekt as foarich jier. Kloppet, ja, gesellich mei syn allen. Ja, moai toch? Hielendal goed. It belang fan in ûndernimming om dingen goed te regeljen. Kinne je dat no nochris ûnderstrepe? Hoe belangryk it is dat je juridysk ek dingen ja, goed tichttimmere ha of regele ha? Ja, it is altyd nuttich om dingen tichttimmere te ha mei folmachten, mei testaminten, mei skieding fan fermogens. Dus stel je soene wat krije dat dat toch, toch trochgean kin. Wat is der ôfrûne tiid feroare as je nei je eigen fak sjogge, nei dat fan de notaris? Yn it ferline hiene we in bytsje in duf imago, mar tsjintwurdich binne we in modern, leech, leechdrompelich en echt in ûndernimmer fan dizze tiid. Je sizze froeger stoffich. As we op jim website sjogge, dan sjogge we noch steeds de funksje fan klerk stean. Wat docht in klerk? Nou, in klerk dy makket in soad akten en dy term is in bytsje antyk, mar de measte dy hechte toch noch wol oan dy term. En hoefolle klerken ha jo op it kantoar? Trije stiks. Trije stiks, dus ûnmisber ek foar jim eigen ûndernimming. Sûnder mear, ja, dat kloppet. Hielendal goed. Nou, we gean it net langer rekken. Meitsje it mar bekend. Wa wint dizze award? De winner fan de RTV NOF Sport en Undernimmersferkiezing priis 2016. En de winner is wurden Haitsma Beton. Haitsma Beton! Nou, lokwinske mei dizze priis en in goede takomst tawinske. Dank u wol, dank u wol. Ja, dat is geweldich natuerlik, hè. Je sa iets winne yn ús regio. De regio is belangryk foar ús. Hè, foar, dat moat, dat moat it ek wêze foar alle bedriuwen dy't in berop dwaan kinne op toeleveransiers yn hun eigen regio. Hè. It begjint dermei dat we inoar opsykje en dat we ek in berop op inoar dogge en dat we inoars talinten en feardichheden brûke. En ik soe sizze wolle, mei syn allen kinne wy Noardeast-Fryslân, we make it great again. Oh, dat is moai. Op hjoed ek gewoan, op dizze dei. Ja, myn eigen tekst net, hear. Nee, dat wol jammer. We krijst de blommen der noch by en in oarkonde en dêrby noch in hiel grut applaus foar de RTV NOF Undernimming fan it jier, Haitsma Beton. Ja, en dan binne we ûndertusken no wer oankaam oan de lêste kategory by dizze sport- en ûndernimmerspriisferkiezing hjir by RTV NOF. En dat is dy dan fan sportploech fan it jier. Jonges, ha der sin yn? We binne hiel benijd wa't dizze ja, priis wûn hat. Beachsoccerteam Viot. Het beachsoccerteam van Viot won in 2016 de Eredivisie Beachsoccer voor vrouwen. Dit betekent niet alleen dat Viot zich een heel jaar het beste beachsoccerteam van Nederland mag noemen, maar de ploeg plaatst zich daarmee ook rechtstreeks voor de Champions League Beachsoccer in Portugal. Een enorme prestatie voor een kleine club uit het noorden. Het team wil in het nieuwe seizoen de titel prolongeren. Momenteel heeft de bondscoach drie speelsters van Viot in het Nederlands elftal opgenomen. Hierin zou het team graag hofleverancier worden. Havik C1. Het was een absoluut topjaar voor het combinatieteam van KV Harkema en KV Invicta uit Kollum. Het C1-team werd twee keer ongeslagen kampioen in de hoofdklasse C, zowel op het veld als in de zaal. Hierdoor mocht het ambitieuze team naar de Nederlandse kampioenschappen. Daar pakten ze zowel de titel in de zaal als op het veld. Een prestatie die nog nooit eerder neergezet is door twee kleine verenigingen. Omdat het team naar een hogere leeftijdscategorie moest, van de C-jeugd naar de B-jeugd, begon men in een klasse lager, de eerste klasse. Doel is om weer kampioen te worden, zodat in het seizoen 2017-2018 in de hoofdklasse kan worden gespeeld. WTOC. Na de degradatie in 2015 uit de derde klasse wist WTOC zich in 2016 te revancheren. Het team werd kampioen in de vierde klasse B met 68 punten. Een ongekend hoog aantal. Alle 13 thuiswedstrijden werden dan ook in winst omgezet. Sinds september speelt WTOC in de derde klasse. De ploeg sleepte verrassend de eerste periodetitel binnen. Aan het einde van het seizoen mag er gestreden worden voor een plek in de tweede klasse. Dit zou een unicum zijn in de geschiedenis van de voetbalclub die nog nooit hoger voetbalde dan de derde klasse. Trije topverenigingen die nomineerd worden voor de apotheose. Je haalt helemaal leuk NK's en dat soort dingen. Maar de sportploeg van het jaar 2016 van RTV NOF winnen, ja. Dat is toch echt wel een dingetje. En wat een prachtig mooie team. HVC Ian. Ze hadden net wonnen, hè? Ze hadden net wonnen, hè? Rustig, jongens. Hey, dit is toch een fantastisch verhaal. Dit schreef ze net in boeken. Harkema en Victa, de dames en de heren, die gaan samen. Je kijken de ene naar de oren, het zinstander verveeld al. Ja, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Bewerk je er heel hard voor. En... Wat doet er dan om? Wat maakt het dat Jim dit zo goed kennen? Nou, we trainen heel hard. We hebben het plezier. Maar we stellen doelen en die streven we, daar streven we naar. Is het ooit denk ik in dat je mijn Harkema balje moest? Nee, ik denk het net. Nee, want ik zie het eerst bij CSL. En dat wie hoger niveau is Harkema. Waar is CSL? Wat is dat? Stienjes. En toen werd ik vregen voor Harkema en toen hoefde ik geen seconde naar te tellen. Waarom? Nou, omdat het een hartstikke mooi teamwork en goede doelen hier. Dus vandaar. Spannend jongens, heel veel succes. Fantastisch verhaal. En die teken je net samen in de boeken op. Ja, WTOC, oftewel de Vuurvretters. Ja, mooie bijnaam. Dat zit er mooi in, hè? Ja, goed toch? Ja. Hey, hoe trots ben je op deze nominatie? Ah, daar ben ik heel blij mee. Heel blij mee. Van de Varen zei je mij al, er zijn een heel soort sportploegen in die gemeente hier. En als dan maar deze trui nomineerd wordt, daar ben we echt heel trots op. Ja, en je maakt eigenlijk een magistrale prestatie de zet. Degraderen en voort direct met een puntrecord denken, ja dag, deze klasse gaan we naar in en we gaan maar mee. Ja, dat was echt wel heel bijzonder. Degraderen en dat was een vrij lastig seizoen. En dan was eigenlijk een beetje opnieuw beginnen. En als dan maar 68 punten kampioen was en elke thuiswedstrijd winst, dan was het echt een fantastisch seizoen. Hoor. Ja, dat wil ik wel jou. Je wordt roemd om je teamprestaties uit Wiert Kooistra. Bist dat er maar eens? Jazeker. We hebben een heel leuk team en iedereen die vecht voor elkaar. Dus dat is heel mooi. En waar uitzicht dat in, dat vechten, neem eens een ding? Behalve slaan. Ja, Falco strijden. Als hij de bal verliest, dan gaat iedereen er weer bovenop. En ja, dan maakt iedereen twee keer voorbij. En ja, daar ben we heel veel in elkaar. Helemaal goed, Vuurvretters. Je hebt succes en gefeliciteerd alvast bij de nominatie. Ja. Ja, en klik ergens is een voetbal iets. Je hebt het over als ik zeg je of voetbalvrouwen Fiat. Ja, dan vies genoeg, denk ik. Waarom kom ik om Google dan net om je heen? Ja, ik denk omdat wij van alles doen. Wij doen een zaal, wij doen een veld, wij doen een beachhockey. Ja, wat doen we net? Nou, beachhockey dus inderdaad. Dat is nou het succes waarvoor we nomineerd binnen. Kun je maar uitlezen wat nou het verschil is tussen trainen op het veld en die competitie en het beach? Behalve misschien de krachtsinspanning. Maar wat maakt het nou echt oors? Ja, probeer je die bal maar eens vooruit te krijgen in het zon. Gean mar ris op fakânsje, probearje mar ris te fuotbaljen. Dat is dan net sa maklik. Dus ja, ik tink dat dat it grutte ferskil is. Dat it, it, it slim wêzen yn it fuotbaljen, dat dat it grutte ferskil is mei tusken sân en fjild. Jouke, nou bekend, ik we kinne it allegearre. De ambysjes dy't jim ha, dy lige der ek net om. Ik sjoch dat jim iets mei Champions League dwaan wolle en do bist der trots as wy leveransier, ja wy sis ik al, as Fiat leveransier wurdt foar it Nederlânsk team. Ja, nou ja, Anne dy is keepster fan it Nederlânsk team, dus dy hat ferline jier al yn Portugal west. En wy meie dit jier yn de earste wike fan juny Champions League spylje. Dat betsjut mei de, nou, ik leau 16 bêste ploegen fan Europa stride om de heechste Europeeske ear. Is dat bizar? Ja, dat is hartstikke moai. Dus wy sille fan de wike om tafel, mar de datum is no definityf. En, Wannear? Dat is 29 mei tot en mei 4 juny. Dus wy sille boeke. Nou, dit is toch fantastysk dat we dit talint yn Noardeast-Fryslân ha. Ik kin der allinnich mar hiel erch bliid fan wurde. Jim ek sukses, it beachsoccerteam fan Fiat. Ja, en dan litte we. Ja, ik wit wol, iderien wol graach de útslach witte, mar we litte jim noch even yn spanning natuerlik, want we wolle graach ek noch even Rudy Verwoerd nei foaren ha fan Level Sportswear om de priis oan út te rikken. Even sjen, ja, Rudy komt deroan ynderdaad. Rudy, goeiejûn. It wie even wachtsjen, de alderlêste. Ja, maar dat is ook altijd leuk, hè? Sport is altijd spanning. Je ziet de mensen hier in de zaal, die houden hier ook van. Dus wij houden hier ook van de sportzaak. Nou, jim hâlde fan sport dus. Dan toch noch even de klisjeefraach. Wêrom binne dy sportklean sa belangryk, Rudy? Nou, kleding en schoenen zijn heel belangrijk. Wanneer je de juiste schoenen en de juiste kleding aan hebt, dan kun je ook optimaal presteren. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste en daar willen wij heel veel de mensen mee helpen. En 100% ook daar mee helpen op gebied ook van garantie. Dus niet alleen maar verkopen. Nee, heb je een probleem, kun je ook bij ons komen. It sterke punt dus fan Level Sportswear, ek de garânsje. Nou Rudy, hâld ús net langer yn spanning. Ek net alle minsken yn de seal. De lêste award foar dizze jûn. De sportploech fan it jier. Ja, ik kreeg van jullie te horen dat ik het op een speciale manier mocht doen. Niet zoals Ronald de Boer. Dat hebben jullie ook allemaal wel meegemaakt. Dus het moet op een speciale manier. Ik moest ook rustig aandoen. Dat werd mij ook verteld, want er moet wat spanning ingebouwd worden. Dus dat doen we ook nu. Daar komen we. RTV, NOF, Sport Ondernemersverkiezing. De winnaar van de RTV, NOF, Level Sportswear, Spoed Sportploeg van het jaar 2016 is geworden Havik CE. Havik CE! Kom in bytsje nei foaren ta. Nou, dit, wat, dit is toch geweldich, of net? Ja, dit is hartstikke moai. Je bent al kampioen, je bent al echt kampioen geworden, toch? Ja, dit is echt... ja, dit is leuk om mei te meitsjen, sa. Wêr komt dizze, dizze priis te hingjen, dizze prachtich moaie bylboard? Yn de kantine, tink ik. Je krijgt daar een moai plakje, of net? Ja, seker witte. Oh, ja, mar hartstikke moai foar jim. Unike prestaasje. Jou in applaus, Havik C1. Sportploech fan it jier. Ik De heb begrepen- sportploeg. Ja, de sportploeg. Ja, de Ja, sportploeg. tuurlijk. De bokaal De bokaal maar noch. Noch even werom. Oh, Ja, sorry. blikje. Yn alle konsternaasje ferjit we hielendal de bokaal. En sowieso, ja, maar dizze mar even. Ja, Set ik set we die dy del. even oan de kant. Ja. Jullie hebben hem echt verdiend. Dit is echt, dames en heren, een topprestatie wat deze mensen met elkaar mogelijk gaan maken als team. Nogmaals gefeliciteerd. En dit is hem. En bliuw even stean, want dan komme we no op it momint dat alle priiswinnaars fan dizze Bliuw derby, erbij. Havik. Ja, je Nee, mag nog net je mag voort. je bliuwen. Je mag nog net voort. En ik de oare winnaars fan alle oare kategoryen. Kom Wolle nei graach foaren nei foaren, ta. ha. Kom nei foaren Alle ta. winnaars. We Kom hebben binnen. de onderneming, de ondernemer fan it jier. Sporter, sporttalint. Wêr binne jim? Kom al nei Wêr binne jim? foaren. Kom even nei foaren ta. Mag mee, wat wil je? Dat maakt me niet uit. Kom hier snel heen. Kom snel. Krekt zoals bij elke live show. Het is live en we rennen uit. Dat is altijd zo. Maar een lyts bytsje, it falt ta. Ja, falt mei. In kertier. Dat skeelt. Ja, der binne folle mear winnaars, jongens. Kom Ja, op, kom we op. binne de We rest missen fan de de helft. winnaars. We We binne de missen rest de fan de helft. winnaars. Kom nei foaren, hiel gau. Ja. Dêr komme noch mear minsken oan. Kom derby, kom derby, kom derby, kom derby. Kom mar gau. De blommen natuerlik even mei. We meitsje de kring gewoan wat grutter. We Ja, meitsje de bytsje kring wat grutter. grutter. Kom mar in bytsje hjirhinne. Ja, Ja, keurig. dy was noch ha, hè? Doe wie sa gau fuort. We, we krigen net yn de gelegenheid om in oar te jaan. Dames en heren, thús en hjir yn de seal yn de Old Dutch yn de Westereen. Mei ik noch in kear in hiel grut applaus foar it talint fan Noardeast-Fryslân. Sawol yn de ûndernimmers as foar de sporter. In hiel grut applaus foar de winnaars fan dizze sport- en ûndernimmersferkiezing 2016. Kom derby. Oh, kom derby. Hoppakee. Dit binne se, dames en heren. Dit sjogge jim wer yn de media wer werom. Dit binne de talinten dy't troch Noardeast-Fryslân keazen binne, troch de faksjuery en troch it publyk. It wie in waarme, it wie in lange jûn, mar it wie foaral boppedat in prachtige jûn. Jou se ien kear grut applaus. En wy geane sametien ôfslute mei noch in prachtich nûmer fan Gerry Dantuma. Dus mei jim stadich oan dy kant wer útgean. Mei ik stean bliuwe. Mei ik stean Mei ja, ik stean dat bliuwe. mei. Oké, Stean bliuwe, dat ja. stean. Seker weten. Gerry, komst derby? Gerry. En natuerlik it fersyk dan oan it publyk om ek allegear lekker mei te dwaan natuerlik. Ja. Dames en heren, as ôfsluting in grut applaus foar de winnaars, mar ek foar Gerry Dantuma. Sy sjongt Can't Stop the Feeling. Ah. Yeah. Ah. Yeah. I get this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through the city, all through my home. We're flying up no ceiling when I'm in my zone. But I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. Feel that hot blood in my body when it stops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Feeling like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, when we already know. So just imagine, just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feeling good, good creeping up on you. So keep dance, dance, dance. Ain't nobody losing here, so keep dance, dance, dance. Ain't nobody keeping on, so keep dancing. Can't stop the feeling. Dance, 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 can't stop the feeling. Just dance, dance, dance. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. Don't need no reason, don't need control. We're flying up the ceiling when you're in my zone. But I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. Feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can take my eyes off of it, moving so phenomenally. Feeling like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, when we already know. So just imagine, just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Good, good creeping up on you, so just dance, dance, dance. All those things that you didn't do when you dance, dance, dance. Ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Can't stop the feeling. Just dance, dance, dance. Can't stop the feeling. So just dance, dance. Can't stop the feeling. So just dance, dance. Can't stop the feeling. So just dance it. Yeah. Yeah. I can't stop that. Yeah. Can't stop that. Yeah. I can't stop that. Can't stop the feeling. Be with you, with you, dance, dance, dance. Oh, ain't nobody leaving soon, so keep dance, dance, dance. Oh, all those things I shouldn't do with you, dance, dance, dance. Oh, ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Got this feeling in my body. Wanna see you move your body. Got this feeling in my body. Got this feeling in my body. Stop the feeling. Got this feeling in my body. Come on. Gerry Dantuma wie dat, zij wie de laatste artiest, of de laatste artiest, zij die de afsluiting, De afsluiting, de ja. muzikale bijdrage van de Sport- en Ondernemersverkiezing 2016. Er komt gewoon een winnaar nog tussen terug. Dat Mevrouw maar even terug. Ken helemaal, helemaal goed. Dan wordt je nog even feest viert en wij betekenen dus dat we afsluiten. Net voordat we hem nog vertellen willen dat Oh, vanavond... mevrouw wil even Ja, hebben, nee, mevrouw. zeker. Dat Dat kan, het is kan live. al, Dat helemaal gewoon. niks. Ja, helemaal goed. Morgen dan Jerry hem de reacties van de winnaars op de radio in de Weekend Nieuws Show. Als je hem luistert naar RTV NOF, tussen 11 en 2 uur is dat. Dan kun je hem alles nog een keer nijs zien. En de reacties van de winnaars, hoe voelen zij nou eigenlijk achter de schermen? We praten nog correct even Nijmijzen. Dat vinden we echt morgen op YouTube. En de hele uitzending kun je daar ook nog eens een keer weer om zien. Dus dat komt helemaal goed. Check verder ook Facebook, Twitter, Instagram. Al uw uitzendingen staan erop. Alle zaken die we hier dienen, alle uitreikingen. Neem hem maar op. Het staat er al hier op. En dan mogen we natuurlijk ook nog tot slot toch even de PME's kunnen bedanken. En een warm bedankje zeker voor de uitbater van dit prachtig mooie etablissement. Melle Prins. Het podium natuurlijk, Jocht en Gloed. Verzorgd door de PTH-groep uit Kolmsweg. En ik net de vierten, de prachtige mooie vormgeving die hem voorbij komt zeggen. Realiseer terug Bouke Bosma van Bosma Multimedia uit Dokkum. En rest dus nog alle vrijwilligers te bedanken. Want wij Uiteraard. mochten Jeremij Sint-Twaan telkens op het podium staan. Maar er staan een hele meesten. Boukje en Drieke die dus de filmt. Hans die daar de meesten opvangt. Maar Ik de zie een kabel. bende staan. En de regie die doet. Het is ontelbaar. Tientallen mensen die mij werken aan deze live uitzending. In ieder geval vanuit een kokend en warm de Westerheen. Graag tot volgende keer bij de Sport- en Ondernemersverkiezing 2017. Hondje. Hoi.